короче, ответка вот эта петушиная, она предоставляется и показывается вот местным спецструктурам, там, компетентным органам, и говорят: «Видите, это петухи просто, они петушатся между собой, тут ничего серьёзного нет». Эти им говорят, эти им говорят, это у них нормально, в порядке вещей петушиться вот так. И всё, дальше ничего там не происходит. И поэтому петушиные террористические сети, они как бы уходят от этого технично, от ответственности всей. Примерно вот так это происходит. И кто вот это петушной занимается, вот ему просто на заметку. Ты, наоборот, вредишь. Ты вводишь в заблуждение людей, ты вводишь в заблуждение там спецслужбы, ты вводишь в заблуждение специальные органы. Ты, наоборот, дезориентируешь это всё, когда вот эти вот русскую вот эту культуру петушиную, когда ты берёшь её, подхватываешь и вот продолжаешь, которую они к нам, к сожалению, экспортировали вот так вот в нашу среду. Вот поэтому не работает ничего. Поэтому никакие органы, никто не может разобраться в этом, тем более там, чем с руснёй в конфликт входить, когда даже такая ситуация где-то появляется, вот как с Красиковым в Германии. Когда Германия просто передаёт, на хорошего русского меняет убийцу, там, киллера, террориста государственного масштаба. Вот берут просто, поменяли, и всё. И всё, и петушня сидит, молчит, и там те, у кого хата с краю, все молчат, вот так дальше продолжают сидеть. А Путин что высказал? Он говорит, он же нашим мальчикам голову переезжал. То есть это плохой очень террорист, очень плохой, короче, чел. Поэтому его ликвидировали. Вот так вот это всё происходит. Поэтому нужно не петушнёй нам заниматься, а вот серьёзным делом. Если кто-то что-то делает, кучу болтать ца деш, это можно правильно оформить всё. И куда надо, что надо, какие-то меры сразу предпринять. А тут информационный канал, тут на вот этой площадке информацию, наоборот, чтобы чеченцев не завлекали в террористические сети, в террористические группы, чтобы чеченцев не использовали, чтобы их не делали вот этим обслугой русского международного исламского терроризма, их вот этой программы. Вот этим тут занимаются, но всё-таки тут находятся тугодум, ну, как бы туго, как бы догоняющие ситуацию, и вот это неизбежно, к сожалению. Ну, просто как бы канал не может нести ответственности, канал, модеры, которые там вот этим каналом постоянно там регулируют его и так далее, они не могут нести ответственность, но вот время от времени надо вот это высказывать, и даже тут как бы слишком какой-то иллюзиями тоже не питаются, что ты выскажешь и тебя поймут. Просто всё равно это озвучивать, чтобы абстрагироваться вот от этого, приходится. Атамана Сунженского. Вот как-то так. Маршал Ду, приветствую всех. Кстати, наш сегодняшний эфир назван в честь Дона Ахчи, приплывший сунженский атаман Дон Ахчи. Ибрахим, бехк ма билла, что у меня какое-то наблюдение есть. Не-не-не, это смотри. Короче, вот, пришёл к какому И дин дарлаш беш. Арбойш бу. Ну, это интернет чу, YouTube чу перевод еш, без гӀазкхи ма бай. Шей мотт. А вай нохчий гӀазкхи мотт хаьа. И цун бух, корень всё зла, это получается арабы, шииты, шиит ба, ну, шииты тоже, эти курайшиты. Корень исламского терроризма, это курайшиты, саудиты. Ну, церан лардала деза кхой, Ӏарбойша цара дуьйцуш, гӀазкхаша ша перевод. Саудиты, чтобы саудитское что-то знать, я лично ни одного слова нормально там, кроме религиозных каких-то Давид, да? Говорите. Добрый вечер. заклинаний, я арабский язык ни хрена не знаю, чтобы меня саудиты наиб делали. Я то, что вижу, вижу через русский язык всё, что происходит. Поэтому саудиты мне как-то, то, что они есть, то, что они нету. Понятно, что это тоже инструмент, который задействован, который выдаёт фетвы на заказ, который там всё, что угодно, которого у самого есть интерес, естественно, там выбить себе какие-то ништяки. Но в нашем случае просто саудит, он полный ноль без русского вот этого, который как бы языка, без русского говнюка, который вот это всё через правильных людей, через всякие электросвязи, через всяких муахидов, через всякую вот эту хренотень в нашу среду аккуратно всё это продвигает. Вот без этого саудитское, маудитское, там можно взять даже еврейское что-то за основу, там можно взять голубизну за основу, всё что угодно. И этим инструментом потом как бы чеченский народ пытается там, ну, под свои интересы как-то подгонять. Понятно, что идеология — это самый лучший инструмент, который лучше всего сработал, который работает таким образом, что тебе очень мало нужно для него усилий, там, усердий каких-то, затрат, потому что эта идеология, она таким образом работает. Вот ты посадил на неё чувака, и дальше он бесплатно идёт, сажает остальных на эту же бутылку исламистскую, исламскую, там, можно продолжать дальше. Вообще, у меня было много вопросов. Хаттарш дукха ду сан суфийшка, да, юкъара. Дин дуй, им пошупать, да, чё они, на чём. Они, цара къурайшийча къобал до бо, я ца бо, примерно такие у меня вопросы. Суфи — это отдельное течение, как бы. Хьо цхьанна куда-то кху шукъе дӀавахана, аса кхин тема юьйцура кху чохь. Хьо цхьа суфи ши, я знаю. Ты угрозы, разбирать, так, короче, цхьана суфи шукъе ваха почему-то. Вайшимма тем более, вахархо перебить вина. Вахархо виста хилийта, я понимаю, тема йоли. Вообще-то тема здесь вот этих террористов, то есть, которые там угрожают, которые сети полностью выстроили, там, у которых по всей Европе, по всему миру сеть, которые постоянно друг с другом связаны и вот так вот распространяют все вот эти пропагандистскую информацию. И постоянно ищут какого-то психически ненормального, чтобы совершить в интересах русни, именно в нашем случае, в чеченском, для интересов русни провести либо теракт какой-то, либо какую-то акцию, которая будет в нужный момент, которая будет проведена там, и которая будет полезна для русских, чтобы нас в очередной раз опустить ниже плинтуса, пробив очередное вот это дно. Ибрахим, бехк ма билла, может быть, не по тему, суна кхетар просто по тему. Он даже ты угрозы чеченцам озвучил, а я как бы хотел, как бы тоже, ну, русская это угроза, это половина угрозы. Это арабская угроза, это, Ты в Россию поезжай, оттуда вот сделай селфи, и там скажи: «Русская угроза, мне похрену, мне только половина угрозы». Тогда я поверю в твои слова. Можешь тогда прислать это видео, мы здесь опубликуем. Ну да, смотри, до тор, да, ты деш, баккхий беш балахь, ухватить за чего-то, охьахиъна Ӏаш верг Ӏарбо вара. Йолах хилам шен дуй, яхтар ечу муцӀарий. А перевод еш верг гӀазкхи ву. Вот, что это 50-50. Никакой не 50-50. Я тебе вот сейчас покажу 50-50, что такое. 50-50. Там пукнуть не посмеют без русской одобрения русни. Ни один 50-50. ХӀара гуш ю? ХӀара гуш ю? ХӀара гуш ю? Йо. Мел кхетамехь вуй велавелла тӀе санна. Дика гуш хилчарна, кхеза хилчарна. ЧӀогӀа доккха. ХӀара гуш ю? ЧӀогӀа доккха. ХӀорш ю салафийчи Ӏарбой, хӀорш ю. Ахь юьйцуш волу Ӏарбой, хьуна голубой бу, халхавалар голубой вуй, зуькар дар голубой вуй, хӀун аьлла, хӀара ца мега бохуш волу Ӏарбой, хӀорш ю хӀорш. Самый церан коьртехь. Кхин гена дӀасавала а ца оьшу. Цигахь дерг дуй, полностью царна под контролем ду. Церан коьртехь болчеран. Царна голубой хила а мегаш ду хьуна, царна халхавала а мега хьуна, царна зуькар дан а мега хьуна. Царна, короче, меш леста а мега хьуна, хӀун дан мега хьуна. Хьуна беш болу хьехам буй, хьуна беш болу хьехам заказной. Иза именно хьох полный подконтрольный Будулак еш верг ву. Вот иштта болх бо цу хӀумано. Хьо зимми вуй, по-дружески зимми. Хьуна на заказ еш ю шайга. Третий сорт муслим. Центр бо. Хьуна чу йотта еза. Не. Закат йо, дӀади. Керташ ца долу иза, дӀала ле, дийца ле, Путин, телефон дӀа, бин Салманиг. Мурад, къамел хеда чӀогӀа. Вай селхана цул хьалха дийцина а дуй, дуьйцуш а ду вай иза, дац, юха дийца деза аьлла хета суна. 30 шо хан дӀа а ели, и дагадогӀуш болу нах хир бу, девзаш нах хир бу, тӀаьхьа ца кхуьуш берш хир бу, и хӀума газ берш хир бу. С 97-го года иштта вай къоман тӀехь уже 30 шо герга хан дӀа а аьлла, цу хӀуманна юккъехь цара и хӀумаш кегош. Юха а вай эцу юккъе дуьгуш ду шуна. Вай ду шуна цу юккъе дуьгуш. Вай ду шуна вовше тахана цӀий Ӏанош деш. Вай ду шуна вовше дойуш деш, вовше ца дайуш деш. Юха а вайна тӀехь и дийр долуш ду шуна. Шуна гуш бац эца Россия болу дийда хьажал, уццул дац Путинс, мелла а дац, маршо а елла, давай хьан луъург де бохуш, и Рамзан. И журналисташ, и Рамзан мел чӀогӀа вуьйцу цара. Цхьа отдельное государство йохуш санна, мел чӀогӀа кегадо цара иза. Опять юха цхьа вайна тӀетоттуш ду иза. А тӀаккха Европехь берш, кхечахь, Турцехь берш, уьш а хӀу дикачу хӀуманна призывать во цара, я вукхара. И вовшийн юкъахь вайн деш ду иза дац, юха а дац, вай хӀинца а ши бӀаьрг хьабиллина а ца девлла вай дац, хӀуманна тӀаьхьа кхуьуш а дац вай, хӀинца вай къам а ваьш мича дигна а, хӀун дина а ца хууш дац. Юха а цхьанхьа чу кхийса дац, кечдеш. И хӀора дийнахь чу кхуьйсуш ду вай. ХӀора дийнахь вовшийн ца дашарш лелош дац, вовшийн юккъехь цӀа хила доцуш долу, тахана а цӀийш Ӏенош лелаш ду вай. Вовшийн юккъехь делла хӀума а доцуш, А цара и питанаш а туьйсуш, а цара и муьжгий шайн болх а беш дац. А вай, как будто и хаа а ца хууш санна, и ган а ца гинаш санна, а вай а дац иштта веш, цхьа быдловский хӀумаш терпеть деш, иза дац а кхин ойла а ца еш, эцу хӀуманна тӀехь дац хӀуъа а, тахана вай а дукха хӀинца, уьш иштта бу, цундела царна иштта ала деза, царна иштта ала деза бохуш дац. Дан ма-дарра дийца деза хӀума. Дуьйцуш а ду иза, и дан ма-дарра и хӀума дуьйцучу хенахь цу юкъахь оьгӀазло йоцуш дац, дуьйцуш хилча кхин а дика хир дара иза. Вайн гина долу хӀума дӀадийца деза, хаийта деза, хӀара вайн нах бу шуна цара тахана бойуш берш, и тӀом хӀинца дӀабаьлла а бац шуна иза дац. Вай ду шуна цара дохка а, эца а кечдина лелош. Вайн юххехь берш бу шуна уьш, вай духкуш, оьцуш берш, вай лулахой бу шуна уьш, вай шича-маьхчалла бу шуна, вайн юккъе тесарг питана ду шуна, нана доккху питана ду шуна, вай дикачу хӀуманна кечдеш дац шуна, дикачу хӀуманна вайн цӀеллиг цӀа муьжгий тӀехӀуттур вац шуна, хӀоьттина а вац шуна, шу вара дена тӀе а ца хӀоьттина шуна иза дац, хаа деза шуна, шайн нохчалла аша ларам беш дацахь, шу цхьанне а агӀо лорур долуш нах дац шу. ШолгӀа а хир дац шу, кхоалгӀа а хир дац шу. Цхьа вообще гӀогахь хир ду шу дац. Вочу агӀо бай цӀе а ца йоккхуш, вочу агӀо бай дийца а ца дуьйцуш, борш мел доцуш долу хӀума гиъ тоттуш дац, и нохчийн къам даьлла хӀума а доцуш, тахана гӀовший питанаш туьйсуш, и ца хууш хирг хир ма дац. А? Хаийта а деза, и ца хууш ву багӀахь, хаийта деза, дийца а деза, ала а деза, сайна хета бохург ду сан иштта, суна хета кхин дац. И хьалха а, с 97-го года вай таппел Ӏад ца Ӏийнехьара, каждый шен чохь, ладно, дӀаяхана боьхамаш, цкъа мас бевлла дӀабевр бу, хӀара хир ду, важа хир ду. Цара уьш лечкъош, вуьш лечкъош, и гӀовший юккъехь цара и разборкаш ечу, жамаӀаташ, мамаӀаташ, бусулба дин ду бохуш дац, ондум ду-кх и бусулба дин, и Къуръан цхьаъ бай да, дац, эцу юккъехь ларош бац, лоруш дац. Цундела волу ас, эцу 30 шарахь дац, хӀун дикалла гайтина. Хьан гайтийша, шаьш динарг дац, шаьш динарг гайтийша нахана кхерамаш туьйсуш. ДӀогахь тапча кхоьссий дац, ас кхоьссина бохуш дац, ас дина и бохуш дац. Шу эцу нахана кхерамаш а туьйсуш дац, и къам хӀаллакдеш ду шу. Аша шуьгара даьлла хӀума дац, шуьгара дац, юьхькӀам болуш дац. Аша шайн къоман хӀун юьхькӀам мичахь бина аша? Бийца меттиг буй шу, дийца меттиг буй шу, юьхьӀаьржо йоцуш, я тешнабехк боцуш, я юьхькӀам бина, хӀокхахь хӀун бинера аьлла дац, я Европехь бинера, я Западехь бинера. Мичахь бина аша юьхькӀам эцу шайн къоман? А? Шуна ма чӀогӀа лаьа массарна а, эцу Европехь болчарна, Турци охьахевшина, массанхьа охьахевшинчарна, эцу цӀахь и шариӀат хӀотто, эцу цӀахь болу нахана тӀехь издеваться дан ма чӀогӀа лаьа шуна. Шаьш тоьллачехь Ӏаш ма ду шу шадерш а. А? Шаьш ма дац шу эцу юкъехь хуьлуш а, шу хӀокхахь хьайх суд йиш хилла дац. А? Колобокаш хилла шух дац, от этого ушёл, от этого ушёл бохуш. Шу ма тамашийна нах ду, да. Шу цхьа вообще цхьа понятие йоцуш. ТӀаккха хӀинца юха къоман тӀехь издеваться а деш, издеваться а дойтуш, шаьш вай нохчий бу бохучара, дац, бахьанаш а луш, шайн тӀехь и лело дац. Хууш берш бу, ца хууш берш бу, уьш бохкабелла буй. Ша эцчун, ша эций а ца хаьа цхьаболчарна, до того тупой волуш, дац. И давно использовать веш вуй а ца хаьа цунна. Ткъа и цундела иштта цхьа мел внимательный хила а дезара и хӀумаш а, вайн тӀехь лелийна долу хӀумаш а, иза цхьа девзаш хилча, олуш хилча, дика хир дара аьлла хета суна иза, дац, вай дагадаийташ, дац, вайн хилла болу хӀун юьхькӀам бу, вайн хӀунда хӀун хилла а вайн, дац, вай вовшийн олуш хилча, дац, вешан нохчалла вай дӀалелош яцахь, вай адамаш хир доций, тӀаьхьакхийча, дика хир дара-кх иза. Суна иштта ло картина. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. И суна иза цецвалар ву ду. Ну, хӀокхахь учитель до, урс тоьхна вац цхьа, орца баьхна. И цхьа вина дӀаваьлли хӀокхара, иза. А хӀокхахь бухахь болчарна, нохчашна, суна, например, суна хӀун дина хӀокхо? Со аса любой моментехь урс тухур ду бохуш. И тӀедиллина цо, хӀума дина цо. Делахь ву. Та вилда цхьа инженер, цхьа всю жизнь Францехь ваха а ваьхна, цхьа болх а бина, цхьа хаза шен доьналле чекх а ваьлла, и хаза дӀа ца вулла дац, хьала а эъна дуй. Хьалха урс тоьхна, вообще нахана массара гайта а гойтуш, снимать а веш. И дӀаваьлла хьалха. Вай кӀант. Цхьана агӀор галваьккхина ву цо аьлла, Ӏаш ву со. Нохчи вац боху. И ала ца лаьа, ну, галваьккхина. Француз, микрофон хьакхечира хьан, наушник. ДӀаяьккхина. Юха тӀе ца юха, чӀогӀа ницкъ боккха лаьргаш. Хьакхаьчча. Вистхила, вистхила. Наушник висар просто. Кхинаг висар. Балла, балла лелош. Аял. Со хӀун ала чу, да, а? Вот, дино до пайда ба бац, почти что, цхьа пайда бац. Дайна ле боху кхара, хӀокхара хӀорш бай боху кхара, хӀу иза. Вайн цхьа пайда бац кхин цхьа бохуш, цхьа ца ву. Меллаша хи дац, хинехь бохуш пайда бу дац хьай. Маца хьагал дӀайоккху. ХӀара ешча, хӀара къобалдича, хӀара суна цхьа а ма тӀекхеча дац. Де хӀу иза минус бен вохуш вац со, и религия тӀетевжича. А я лучше создам себе свою религию и полезную для остальных чеченцев. Сан хьекъал тоьахь дуй, Дала мукъалахь. Продолжу. Мне не нужно ничего от арабов, от русских, ничего не нужно. Просто отойдите в сторонку, и всё. Я лур дара со гӀазкхаша. Я знаю, что хорошо для чеченцев, потому что я и есть чеченец. Все поняли? Русские. Шуьга ца боху, просто не русским говорю и арабам. Я знаю, и Москва шариат дӀахӀоттаеш вац. Хазу хьавал ца. И Москва шариат дӀахӀоттаеш вац. Цуьнан ваша вуй кхузара. И хӀун деш ву уже? Ваьлла и шарикат дӀахӀоттаеш, чё-то полностью испариться дина цо, мичахь ву. Со просто цхьа в курсе вац, церан и пропагандистский церан и эфираш оццала. Просто цхьаммо вуьйцуш хаза вац суна тӀаьхьарчу хенахь. ХӀун хилла? ХӀокху ву, хӀокху. ТӀе таьӀна дӀахӀоттар. До чего вот Ну, ты кто, ты чё, умирают? Твои братья, твои сестры. Кто там детей ХӀокхун ваша вуьйцу ас, хьан ваша. Сейчас, вот, данную секунду. А, и пока на дно лечь ты, ну. Мы никому не мешаем. Тебе говорят, что мы А потом взял бы за волосы и вот так по асфальту мордой прокатил бы. Что? А ты понимаешь, что там пацаны умирают? Твои братья, твои сестры. Иза гой, хьан ден цунна дуьйцуш ду цара, мордой прокатил бы по асфальту бохуш, и это так, как будто бы он там действительно мордой их по асфальту бы катал. ХӀара полностью шишан тӀехь ма вуй цига хьаваьллина, фас яла чу хецна. Шин тӀехь ву. Да, прокатил бы ца бохуш, прокатить бе, хьайн таг валахь, хьайн дешан да валахь, хьакхи буцӀари. Прокатить вийр вац, цигахь лаьтташ волу гӀаьскхи вуй, хӀара хьаваьллина, хӀара снимать веш вуй, цунна как бы эмир. ХӀо йийр ю, уьш прокатить йийр ю, цаьрца это всё дӀадехьа а ваьлла, съёмки йинчул тӀаьхьа, это просто я там привёл одного, этот, да, бабуина там чеченского. Надо было там закатить это дело, давайте вечером погуляем, там посидим. Они как бы там дальше пойдут и устроят вечеринку после этого. Это чисто хӀара ву и пес ву, цига хьаойла, иштта хьагойтуш. Инакомыслие, иштта подавить йийр ю, шаьш юха чеченский очередной говнецо тӀекхуьуш ду на чеченцев через вот это, через шариат, через вот это всё дело. Иштта там многоходовка юха за раз. Юха дальше цигахь хьо хьажа оцу бабкица со деш долу къамел дуй. Латам ца йогӀу, ас хьаллатйо. После того, как начали... Это враги говорят. Да. Вы и боец, можно. Вы и боец, вы в армии, и с НОДом, вы такой классный. Спасибо огромное. Да. Свобода, Отечество, Путин. Мне нравится аналогия, которую вы приводите, что вот на Украине это то же самое, что у вас было в Чечне. И вот все говорят, вот в Украине надо жахнуть, чтобы ее с лица земли стереть. Зачем? Вот Это враги говорят. Да, такое. Враги говорят. На самом деле в Чечне же тоже какие войны проходили, они тоже против России были, да? Но однако же после того, как начали восстанавливать, да, мир там и Когда мы поняли, что нас используют США и западные страны в своих интересах, чтобы нашими руками разрушить Россию и чтобы нашими руками пользоваться для того, чтобы прикрыть свой грабёж России и народов нашего Отечества. Когда мы поняли об этом, вот тогда мы уже пришли к тому, в том, ХӀинца со дуьйцуш дерг, все же понимают, что он врёт. То есть, что ему приходится выкручиваться, сидя на бутылке. Как бы он же помнит всё, как его мочили в сортирах народ, как там с асфальтом сравнивали, из-за чего он нацепил эту георгиевскую ленточку и там бегает на цыпочках перед ними. Как бы ша дерг ца кхеташ. Хир ву аьлла хетий шуна, ца кхеташ, что цунна? Ибрахим, у меня вопрос тогда к нему. Цунна хьекъал тоьар дац аьлла хета суна ответ. А как ты понял, что тебя твой народ, хуй да, Америка использует? Как понял? Вахдила? Через бутылку, через бутылку он понял бы, как он президента Кеннеди застрелил. БежӀо ву цхьа, хуй да, милуй. Кадыровс дӀавохуьйту. Он там Цигахь интересный, иштта ду аьлла ца хета суна, дац. И нах бац, уьш быдло ю, уьш иштта буй, уьш иштта буй там. Самое главное, вайна хаа дезаш дерг дац, цунна тӀехьа лаьтташ дерг хӀун ду, хӀун ду. А и ша и личность яц, он не интересен, дац, вообще интересный вац, дац, ну, валахьа, дац. Цунна тӀехьа лаьтташ долу, и муха дуьйцуш ду, хӀунда дуьйцу, для чего дуьйцуш ду иза, дац? Да, да. Нийса, цу личностец бала ма бац вайн. Цунна тӀехьа долу шиш дуй, иза дуй русский шиш. И до бежан дуй, бежний, шура йоккхуш лаьтташ вари, до Кадырова шок тоьхна, валло, кхидӀа валлал Москва, и хӀума делла. И иштта тера ду кхин картина, всё. И система ю цигахь болх беш ерг, дац, шен институт ю иза, дац, именно, дац, и таг хьа а лаьцна, эс тӀехь болх беш ма бац уьш, шайн программаш ю дӀайоьлхуш, дац, шайн нах бу вахуш, массанхьа кийча нах бу, шайн кийча нах болчу бай цара иштта диг вохуьйтур вац, вуьжа а дийр дац, шайн заранее шайра система кийча а йолуш дац, шайн режиссура а йолуш дац, шайн Голливудан тӀехула эккхаш шай, и шадолу и операцеш муха ян еза а хууш. ХӀокху дуьненна тӀехула иккхина ма ю церан и шайла, и дац, настолько развить йина цара и система, дац, и поганый ю, мел долу хӀума хууш а ду. Ну, факт дац, окху наха шайна царна хуур дац, хӀун лело деза а, нахана вообще они там ничего не знают в этой сфере. Ну, целый болх бу цара беш берг дац, вайна тӀетоттуш, вайна кхана Ӏуьйранна вай я цхьа хӀума хила лаахь, вай вешан государство тӀехӀоттахь, вай вешан государство дӀа а хӀоттийна, хӀума дан гӀертахь, иштта дӀа хьалха кхуьйсуш хӀумаш ду уьш дац, хьажал, оцунна а гойтур ду цара, оцунна а гойтур ду, Европина а гойтур ду, хӀара нах хӀара гуш буй шуна, хӀорш быдло ю хӀорш, хӀорш вовшийн лийр болуш бу хӀорш, хӀорш шайн мегар болуш бац, цхьа контроль ца яхь бохуш дац, шайн болх беш бу и нах бац, вайна самое главное хаа деза, шайн болхахь бу уьш, нах бу уьш. Цара любой хӀума, нохчех лаьцна долу хӀума дуй, цхьа деш долу, НАТОн дуьхьал валахь, Европин дуьхьал валахь, любой хӀума дац, без ихнего руководства хуьлуш дац и хӀума. Я дойтур дац цара, лела а дойтур дац цара. Иза хаа деза. Да, и тӀехьа лаьттачо дӀа гӀазкхи ма ву. ГӀазкхи ву, ву иза, давай, этим говори, ву иза. Они не ходят, как ходит в Чечне, там, макияж, давай. Ялла. До Египте отработать дейтин дуй, иза цхьа нохчи. Он его систематично, хӀума де, это, ву иза. Ма бале бевлла. Так, хӀун лачкъора? Дело. Цхьа Египет юьйцу, Египте. Да, шайн Нохчийчохь Ӏадвитинарий таг шайн бежнаш кхобуш, шайн иштта кхобуш, да, шайн Ӏадвитинарий таг я Москва да ца вуьту, да. Мегаш вара-кх. Хьалха, хьалхара молланаш дӀахӀитта. Сайниг юм тӀаьхьа йиш ю интернет. Ца кхиира со. Иман, Шадо, Ислам, Шихван, Шиван, Тавхид дӀа дайтиш вай, Шадыг дити. Цела, цхьа хӀума бакъ дуйна хиъна суна, бре. Ӏехавинарг вац, хьо Ӏехош ву аьлла, цунна и кхето хьо чу, кхин цхьа а Ӏехавина вац, полный цунна тӀе эшкал бохуьйту, дуккха а атто ду-кх. И ду са, и дац, да, хӀинца дагара, хӀинца чӀогӀа новкъа догӀу суна. Хьалийла и адам дац, оццул Ӏовдал хета-кх царна. ХӀун ага дийца, дуьйцу цара, хӀун ага гайта, гой цара. Оццул адамах баш ца беш, уьш цхьа тамашийна ца башар дац церан иза дац. Цхьа противно ду иза дац, настолько противно дац, ца башар дац, чӀогӀа. Цхьа хала хӀума хета суна и дац, настолько хьо тупой хеташ, хьо вообще цхьа безнравственный, цхьа вообще цхьа хӀума йоцу хеташ дац. Цхьа чӀогӀа новкъа догӀу, эс тӀехь чекхбовлуш, хьабохуш ма вуьш. Вот, церан сан, вот, церан йолу контора яц вай ялар, финансирование йолуш. Вай хир дара уьш чӀогӀа. Мел развитый хир дара. Дарий, дукха хӀума довзур дара, царна ца хууш долу хӀума вайн мел дика дагадогӀур дара. ЧӀогӀа. Селхана дуьйцуш дарий, Ӏийсас, эс рабствора дӀабевлча, и нах галбевр ма бу бохуш, дац иштта. Иди, И постоянно хила ду иза, Россия, да, вообще кхин некъ царна, они вообще не видят, да, без государя, без этого графа, без боярина, без начальника, без директора, без крыши. Короче, вообще не представление. И хир яц, скорее всего, это уже несколько, уже десятков поколений чекх ма яьлли церан и рабство бохуш долу хӀума царна. Так и, скорее всего, хир дац церан, дац, чтобы, дац, как это бохуш, дац, если работы не будет, как это я бохуш, дац, а если пенсии не будет, как это бохуш, дац, и хьадогӀуш долу хӀума без президента, без короля, без этого, без этого. Короче, я яц церан, дац, хӀинца цхьа маьрша девлла, цхьа паргӀат хила, дац. Хилахь, хилахь хир ду суна и зарплата, ца хилахь хир дац, бакъ ду цигахь, дац, лай хӀума, лай хила сомнилар вац, иза балха аьлла дац, иштта характер яц церан, суна тӀехь дац. Аха, отказа. Мацалла лийр ву-кх со, Далла волуьйтур вацара со аьлла, иза дага а ца до, мацалла лийр волуш санна, и цхьа такие понятия дац, и цхьа рабский хӀумаш, и уже дац, мел йолу конституци тӀехь, хилла йолу конституци тӀехь, цул хьалха хилла йолу конституци тӀехь яздина ду-кх церан, дац, тӀаккха цунна бан я цара внимание обращать ца йо-кх цара. Скорее всего, иштта хир ду-кх иза. ХӀинца Францехь муха дара, хӀинца кертахь хьалайолуш ю цуьнан, черешня ю цуьнан, кхор бу цуьнан, любой хӀума бу-кх цуьнан, тоьлла тхом бу-кх цуьнан, дац, хурма, тоьлла тхом бу. Цу ца бу-кх и тхом бац иза. Оцу хьозачашна а олий, буьту цо. ТӀаккха хӀунда ца бу, хӀунда ца компот, мампот, хӀунда ца, сертификат ма дац цуьнан. Цуьнан догӀа догӀур ма ду, догӀа дечу хӀу хир ду, хӀаваъ ву, хӀу дина. А вуьш шен сертификат долуш ма ю, а туьканахь юхкуш ю. ТӀаккха и туькана бахана эцар волий хета-кх царна иза. ТӀаккха системе тӀе бигина бу-кх и нах, бац уьш. Церан понятие ю-кх иштта, цу хӀуманна тӀехь дац. ТӀаккха иштта хӀокхеран эцу агӀо ю понятие, вукхеран вукху агӀо ю, дац, и рабство тӀера бевлча дац, шаьш хӀаллакьхир ду моьтту-кх царна, оцу нахана дац, шаьш лайдолчуьра дӀадевлча. ТӀаккха цундела и паника хуьлу церан, тӀаккха и юха ойла йо хьан, цу хӀуманна тӀехь дац, уьш хӀунда буьтуш бу вай, Ӏийсана дагадеана хилча? Рабствера аьлла дӀахецча, хӀун дийр дара, мацалла лийр ма бу уьш бохуш вацара иза? Лайш дӀахецча, дов ма хир дац бохуш. Цунна дагадогӀуш хилча, вокхар уьш хӀунда буьтуш бу? Да, да. ТӀаккха и цхьа, и динехь догӀуш санна хета хьуна дукхахболчарна. И цхьа динехь хьан, и дин дуьйцуш хенахь дац цигахь и лай амалш, лайш, буьйцуш хенахь бохка безий, хьан бохка безий, там, хӀара вуй, зударий хьалаца мегар дуй, хӀара дуй. Хьан йо, динехь иштта цхьа, ох, хой бохуш дац, иза хьан бакъал дац, иза ша мел йолу агӀо дац, и рабство бохуш долу хӀума. Массанхьа утвердить дина иза. Тахана массанхьа хир ду-кх иза. ТӀаккха вай маршо езаш долу, вай нохчий ву, тӀаккха хӀинца эцу хӀуманна тӀехь хьалакхиъна долу дац, и хӀума дезаш долу, эцу хӀуманна тӀехь лелла долу дац, вайна, конечно, хала хир ду и дац, и тӀелаца а хала хир ду, и цу юкъахь лела а хала хир ду иза дац. Цундела вай дукхахболу хьан, и нохчий бу бохуш берш, эцу агӀо дехьабевллаш, царна поддержка еш берш. Начали это марсиане, урарты и хурриты. Муьлхачу агӀо бохкало уьш, боьхал юьйцу цаьрга, муьлха чам боцча а волу иза, оьхьуьза волу и хьаьнца, гал волу-кх и таг вац иза. Вообще гал волу-кх и, еха докъу и нохчий ву эр ду волу и дац. И шен хӀуманна тӀера ваьлла волу и таг вац иза. И вообще дац, дин тӀехьа любой пуьчаш буьтту хьуна цо, лицемерие лелайо хьуна цо, эшпаш буьтту хьуна цо, иза гӀазкхелла, иза Ӏарбош яьлла, массарел бехлой, чам боцча волу, дӀаволу-кх и таг вац иза. Га а гуш, вайн га а ма гина уьш. ЦӀеркхи вуди дуара уже пайхамарс лелийна лелош бу уьш. Иза лелийна дӀайогӀун буй хьакъ юккъе пайхамар, тхан вай кегийчу чохь, цо мел леладина боьрша доцу, осал, меттаз, буя дагаза хӀумаш вайн гуш ду. Иза хӀокхаьрга лелийнарг лелийна дӀайогӀун буй хьакъ юккъе, вообще таг а яц кхин цу тӀехула тӀе. Музаммам йогӀу бохучун йистхилахь а яц, юха шен ницкъ хьабеча. Ты отомстить за меня бохуш, стихотворени яьккхина, зударий боуьйтуш бийша болу. Вообще таг ма яц. Изза шу хӀара ублюдкаш. ХӀинца и цхьа муха эр дара? ХӀинца олуш дац хьалха, хӀинца ца довзийтар вайна, довзуьйтун дац вайна, дийца дац иза, дац и муха хӀун ду, цу мощ тӀехь дац. ТӀаккха хӀинца довзийта даьккхина иза, и, скорее всего, и довзийта даккхар и цхьа царна лаар ду иза, или тахана лаар информационный хӀара хилар ду иза, хӀара интернет хилар ду и. ХӀун ду те и, дац, всё равно цхьа подлох юй те, олий хета дац. ХӀинцалц довзийтина доцуш долу тахана и хӀунда довзийтина аьлла хета. ТӀаккха, скорее всего, хӀара Варо, Дела вазло дац, и цара довзийтина. Цара, наоборот, ма дийца боху, диплом дац, цхьа шайн диплом долчаьрга шаьш дуьйцур ду боху. Ва де муха, чу ваьлла шега еш йиш йолуш. Оказывается, хьо тӀехь а хьан дин Ӏамо йиш йолуш ца ву хьо. Это представить, не? Контроль ю хьуна кхузахь. И хӀун къамел. Монополия яц хьо динан. Это хьан Ӏамо деза, мичара, мичахь Ӏамо деза. ХӀора адами шен чохь любой мотт ма Ӏамо тахана, хьайн чохь хиъна цхьа учитель волчу. Это любой история, любой. Скорее всего, технология юкъа и вайна ша де гучудаьккхинарг дац, уже хоуьйтуш дехар технология юкъа тӀаккха. Юй, специально. Мотт яд арабский ю, арбой бу церан да, дин церан ду, патент церан ю. Вы не имеете права. Патент ю шу, и цӀайш патент. Дийца. И бацара. Бохучух ца кхеташ хир дац шу, хӀинца тахана оццул и дан ма-дарра довзуьйтуш ду вайна боху дерс ма хӀинца дац, вай а дуьйцу иза, кхечара а дуьйцу иза, дац, довзуьйтуш дуй. Селхана ца довзийтара вайна боху дерс ма дац. ТӀаккха, скорее всего, информационный ду и, или цхьана хӀуманна гучудоккхуш ду цара, шаьш гучубуьйлуш ма бай, суьйлий ма бай, сасатлинский шаьш хьадуьйцуш ма бай, уьш. Ца хаьара, Сасатинский ца хаьара хьалха, деге хӀинца ма деш вац, Сасатинский чекхваьлла. Вуьш а хӀинца ма деш бац, ша ма-дарра хууш дацара. Къуръана юкъадаьлла дукха яц. Божий юкъадаьлла кху цхьа кхаьчна дукха яц. Деша ца хаьара Ӏарбу маттахь. Къуръан полностью собрать дина бӀе шо ду-кх. Полностью ша долу аяташ, ша долуш единственный полный сборник уже 924 год, а Каире Ӏовш ду-кх. Кхин цул хьалха хилла цхьа Къуръан дац вай дуьнен тӀехь. Ду боху, хьагайта боху вай. Цхьана чохь 70 аят, вукхунна чохь 40 аят, иштта разброс цхьа хӀумаш ю. ХӀокхеран халиф волуш магометянаш йолчу хенахь 110 килограмм бо, 80 килограмм бо, ара такхдойти. Аллаху, хӀара бо, такхо чу Ӏуш вахе, цхьаьнгахь цхьа Къуръан, цу тӀехь ша долу аяташ дац. Э долуш, э тӀуьллаги чуьйла лелаш, бала болуш. В течение 200 лет вайна хьадайтина 14 аят ду вайна хууш, о республикахь. Кхин хайтина дац. ТӀаккха хӀокхара пайхамар волу заманахь доьссина ду, пайхамарийн доьссина ду Къуръан. Ниспосланный, хӀокхара сигалара охьадоьссина, иштта представление ю хӀокхара тупой коьрта чохь. Дерг ду пайхамаро ша волчу заманахь дӀаяздайтуш ца хилла тоьшаллаш ма ду уьш. Дера да, пайхамар волу заманахь даздина вообще цхьа а аят дац, по факту. Пайхамар веллачул тӀаьхьа 50-60 лет даьлча даздина ду Къуръан. Даздан долийна ду-кх даздина аьлча. А пайхамар веллачул тӀаьхьа 220 лет даьлча бан Бухари хьадисаш ву даздина цо хӀума. Представить даш? Просто ойла еш цу хӀуманна. L'espace-temps d'Einstein. Et donc, le grand-père survit et a un petit-fils qui peut voyager comme prévu. Les muons vivent. Et cette découverte a des implications. Sachez que cet instant ne s'est produit Тахана вайн гуш ду-кх Аллах хӀокхара вообще цӀогано хьокхуш вац, шайна луъучу Путин санна, эца аят шайна лууш долу хьадисаш дӀадо аннулировать деш, гезарш дӀадиъний бохуш, шайна кайф ерг цу Къуръан тӀехь, Путинс конституци тӀехь деш дерг, ца деш дерг деш Ӏаш бу-кх уьш. Цхьа а Аллахо никъ а ца йоккху, цхьа хӀума ларвеш вац, ша ларвахьа цо, хьалаьттина, Ӏошах чохь лаьттина волу ткъе кхаа шарахь. Шена догӀун доцчух хӀун ларвар ю? Оха ду бо 1000 лет, хӀун дин кара хьамма ца гойту ши, хьагайти мича ду. Вешар дара ас тӀехула ду. Валлаху, цу хенахь хӀун хьажа лаьара суна, ша долу аьлча, чохь долуш цхьа Къуръан гайтиш, 100 шо долу сол долуш. Сахь гайтиш, шу дан ма дац, шу бала болуш ю. Это натурально бала болуш ю шу нах. Нахана яцар шу. Ура, то шаьш нахана тӀетесна ламаз дац, ши ца дича жоьжахати вада нах хьехна. И ма дац хӀара Къуръан чохь, представь, просто доцуш хила ца деза. Намаз, ламаз, хлемаз, цхьаъ хӀу аьлла. Мичара вообще да. Я цхьа а Делан Ӏуьйранна-суьйранна маьркӀаж хӀун аьлла бохуш, и де аьлла дац, я хӀу дезаш деза аьлла дац, я мича верза аьлла дац. ХӀокхара яхьа, представь, вообще бусалба динехь йоцуш цхьа хӀума яц. ХӀара генара а йовзийта, хӀара тӀе хьалатоьхна Ӏаш хӀара хӀу ю генара йовзийта, хӀара тӀетесна иза ма йий обряд, вообще бусалба динехь я а йоцуш. Дера юкъ, яц боху, хьан дуьйна гайтал тӀаккха. Аллахо тӀедиллина ламаз Къуръан чохь хьан гайтал цхьамма. Дера гойтур дац. Массарна мега, хьуна мега, Халиф, муса тӀехь хӀоттан царна, как стая баранов. Цара вешан царна мега, хьуна ца мега, суна ца мега. ХӀинца ош поза лаьтташ бара, улле дӀахӀотта веза суна сайна, хӀун ду хууш а. Вац да, ма вац. Шайн поза Ӏе шайн ма луъу, марша болчаьрга ма хитта ма баха. Ца хуттуш шайга вен веза ма баха, шайн ца гатаделла, шайн ца ган тӀе Ӏатта тӀе баха, тӀаккха хӀума бохур дац шуьга. Тхо дайша ваделлина хӀума ма хьеша. Тхо дайша сий тӀе ма кхийда, вообще бош боцу нахана тӀе а хӀиттий. ТӀе дӀайовла, совца. Нийса ца кхоьру шуна хӀинца. ДӀаделла шуна тӀера. Да, Къуръан чохь противоречи дукха ю. Цхьана меттехь яздина ду, что имущество вуйнахь динарг, чо тӀехь яц, цхьа вуй хам ма бе, дӀагӀо, да, а кхечанхьа яздина, шайн имущество ларъе, хӀунахь динарг де бохуш хӀума ду. Это что получается? Для саудитов они должны своё имущество хранить, не давать палестинцам там и так далее. А другие нации, они должны давать. Это же. А разделение ю церан, свой, чужой, чужие должны дать, а мы хранить для себя, для своих, да. Да, хорошее средство. Ой, да. Не сработает уже. 21 век. Яде гучудаьлла. ТӀом а вай бан беза гӀазкхашна дуьхьал тохар мила вара? Сауди торкъи, Шамиль Басаев, корта хьовзийна мила вара? Хаттаб вара, Хаттабович. Саудитович. ТӀаьхьа ватта, тӀом вай бан безаш хиллера, а хӀорш шайн тӀе галбаьлла гайт-оьмикаш, марш хьоькхуш Ӏан безаш хиллера, нефтяной, уй, нефть духкуш дац. А вай тӀом вай бан безаш хиллера цу хенахь. Шаьш нах карзахь баьккха, тӀаккха дуй. Мы ни при чём, руки подняли. Аллах. Нохчи чохь бен тешам хила безаш бац. Цхьаммо къамо ца боху, кхечу къомах. Кхечу къомах хьа а веана, цунах теша а теш, шен родной брат, ваша волуш санна дац, не надо такое, брат. Нохчи нохчичун бен дика накъост хир а вац, я хилла а вац. Любой къоманах ду-кх иштта. Иза француз, только французу брат. Брат аьлча, вай накъост ду-кх. Нах хьан къоман пайденна хир бу аьлла, хьуна мичара дагадогӀу ду? Бара, тига, там брат, хорошо всех. Просто интересно даре. Масала, вай шариат ду. Хьан нана бусулба дин дитина, иза муртад хилла. ТӀаккха, масала, Ӏарбо имам ву хьан веана, цо боху. Муртад ю, дин хьан ца оьцу, хӀара хӀинца вай рабыня мегаш ю. Реза хуьлу цунах, хуьлий? Дин хьан ца эцча, дин дича, рабыня иза ца хезна суна, дин дича, вен везаш ву аьлла хезна суна. Ну, зуда ца юьйш, рабыня еш ситуация хуьлу. Ну, ладно, юьйш ю гӀуллакх. Хьо реза хуьлу, хуьлий? Реза ву-кх со. Мега, ну. Мерча мареш ю кхуза. Дин эцна ахаршан еш. Цхьанна нана йина хир боьха ма. И хӀоьттаг. Лоха, шен нана йийр ю бохуш, къамел деш верг, вай къоман пайдехь хир ву аьлла дагадогӀуш цхьа а вуй кху чохь шен нана екийча верг. Вац, цо хӀун пайда бийр бу къоман? Цо цхьа а пайда бийр бац, наоборот, аса къоман хӀуьтту, ам ца хилийта гӀерташ лелаш хӀумаш ю кхуьш. И нахе деш лелаш бац, и церан тӀаьхьало ю-кх иза. Это кхин хӀума дац цигахь, нах бухкуш, нах и деш, нах бойуш лелаш хӀумаш и. Это церан тӀаьхьало ю шуна иза. Арабские цыгане олу цунах, цара доцу палестинча ма олу, это арабские цыгане олу. Иштта цыганаш ю хӀорш. Арабские. Вежарий, хӀорш бу шуна закон, иштта беза вежарий гуш. Хьайн прямой авиасообщение, визанаш дӀайохуш ва, иштта беза вежарий. ХӀара я это понимаю, хӀара ду шуна вежарий, гӀазкхий, Ӏарбой бу шуна вежарий, даим хӀалла бу шуна. Иштта беза. Он хочет лечь со мной. Глаза красивые аьлча, до того цецваьлла, гӀадвахьа, ша чуволла, вигарг дицделча тера ду цунна, дац? Чечены здесь, в этой разборке, идут совершенно отдельно. Чеченов не простят никогда. Чеченов ненавидеть будут в веках. Решили бы чеченскими методами, с отрезанием голов, как полагается, со всеми остальными атрибутами. Но это такой национальный колорит чеченов, головы отрезать. Вот такая же дружба народов будет в отношении чеченцев, потому что чеченцев уничтожать будут все. Первыми, конечно, будут калмыки. Чечены головы режут друг другу, русским. Для них это норма. У них это не то, что вместо «здрасте», но вот у них так это принято. Да, хотя мы видим, с другой стороны, Кавказ, весь Кавказ именно на этом и стоит. Там, чем ты звероподобнее, тем ты уважаемей. На Кавказе тебе не воздают должное по умолчанию за факт написанной диссертации. За возраст — да. Доказывать свою состоятельность, мужественность можно поступками, выходящими из ряда вон. Например, отрезав кому-то голову. И ты показываешь, что смотрите, я уже мужчина, и тебе все аплодируют всем кланом, и старший, на вершине находящийся со своего возраста уровня 99 лет, похлопывает тебя по плечу и говорит: «Молодец, сынок, правильно сделал, мужчиной стал». Это происходит в веках, и в том числе в 2023 году. Почему, например, чеченский опыт Кавказа и уничтожения, в том числе отрезания головы, не стал бы в какой-то момент в кровавой стране без сдерживающих факторов нормой для ЧВКшника? ЧВК цӀан мо еш баша. Иштта доккху дӀадуьйцуш, шу цӀа кхетар хир ду шу баранаш. Не, он должен говорить правду. Это араб говорит и переводит русские, а слушает чеченец. Вот откуда и берутся ноги терроризма. Которые уже там с Басаевым, с главным террористом. Я считаю, что вот здесь был такой, ну, момент истины, и предельно важно, что президент Путин не поддался и не стал вступать с ними в контакт. Я вообще считаю, что это был момент сохранения России как государства. И дальше, на мой взгляд, уже вот этот политический процесс переговорный надо было заканчивать с ними. Эксперты во всем мире говорят, что то, что сегодня российские Альфа и другие спецслужбы показали, это феноменальный, фантастический результат. И я считаю, что вот еще раз хочу подчеркнуть, это очень важный был момент для президента Путина, что он отказался вступать с ними. Вот если бы хоть где-нибудь промелькнуло, что президент Путин принял решение назначить любого, Казанцева, Немцова, там, Катю Андрееву, неважно, да, все это полное поражение России, и тогда террористы, обнаглевшие, тут же бы стали захватывать все другие места с тем, чтобы заставить, вынудить Россию, вынудить президента идти на контакт. Я считаю, то, что Россия сегодня показала, это пример для других стран. Хороший русский воршина. АллахӀа гечдойла цунна. АллахӀа барделлачу вахар ву, иншааллахӀ, дӀакхаьчча, со доӀуш. Гуреш царна. Обычная сука, подзаборная. Маршалла ду массаьрга а, де дика дойла. Маршалла. Халиф. Маршалла, Марк. Дера уже Мубахара а кхуллуш. ДӀадуьйцуш ма ду и гӀуллакх ду. Ва тӀаккха вай киллерш болуш отдел хир ю-кх Европехь. Нийсаниг ца дуьйцуш волу нохчи вуй, и вен а вуйш, и вуйш чувоьллиниг вуй, и аравоккхуш адвокат Арцуев Аслан хир ву вай, иншаллахӀ. Комитет возглавлять еш Идигов хир ву, вай отдел хир ю-кх вай Европехь киллерш болуш. Нохчи къам во, скин ца деш, шо те хӀума кхуш бис. Вай, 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 вай. ХӀунца чу вай, хьажа йира со твой чу кхиссина. Эла, дика хан ду шуна. Эла, дика хан ду шуна, где-то дӀакхоьссина, где-то полгода яла ю, и чу кхоьссина. Ю, ю, ю. Царна а хӀуманаш дуьйцуш, Ӏаш Ӏале ма эхь ца хета царна. Доккха гӀовна ду. Иштта запись хьалуш, иштта, валлахӀи, записывать деш. Царна тӀехь действительно болх бан безаш ма ду а хӀума кхочу. Иштта Цара еш хӀунца хьажал, и как конкретно пропаганда еш Ӏаш ма ву хӀунца. Хьанна муха а цхьаьна рас аьлла, корта баьккхиний, Ӏуьрс эцний. Цаьрга ладугӀуш иштта, молодёжь именно на этом замыкаются. Эцу канал чохь Европера связь ваьлларг любойнаг под карандашом хила везаш ву, любойнаг. Под тройным наблюдением. Полностью хьайна связь, у хьайна связь, тройное наблюдение хӀотто езаш ву цунна. Наружный, внутренний, внешний, массо а кепара. Глаз да око, это глаз да глаз. Под полный, хӀунда аьлча, иццехь хенахь шега, Турцехь хенахь шега гӀазкхий агентий вайн хууш ду, вай балош. Короче, цара тӀе вола аьлча, тӀе ца воьдахь, хӀун дан деза? Да, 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 я подлежу ликвидации, да, и ду. Со хьакхойкхуш дӀаваха везаш ву со. Ну, да, хьайна, если кхин гӀуллакх ца хилахь уже. Открытую угрозаш ма ю уьш тахана, багара ши дош даьлча уже тоьаш меттигаш ма бу уьш. По крайней мере, по Европе ду. Активизироваться дар ца го. Может, обычный котамаш нохчаллин луьйш ю, вахарш, нохчий мунафикаллий, цхьа буй Ӏадат дуй бохуш. Хьалха йолу офицераш полностью бу, и царна дуьхьал цхьа а ца валийта, царна дуьхьал вистхуьлучун бетош сацо шайн отдел хуьлуш бу, киллерш бохуш хета. А гӀазкхий-то вообще ни при чём бу кхузахь, уже нохчий внутренний разборкаш йолуш санна дӀадерзош ма ду яра бара. Хета, нохчий цхьа овше бой, иштта акхарой йолуш санна. И хетийта гӀерташ бохуш. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ма ду, юкъаметтиг кара ма йо вайн, даже шайтӀица юкъаметтиг каро ма мега. Къуръан чохь яздина ду, договор е с неверующими. Давайте используем это. Так, нохчий бусулба, мусульманаш, эр ду-кх вай. Бусулбаш бац, бусулбаш вай дайша хилла бу, но уьш муслимаш бу, мусульманаш. Так, нашу кровь не трогайте, и мы вашу не трогаем. Всё, давайте. Вот. Аса Абу Хьамс бохучара, хӀокхара дуьйцучарна юкъахь хӀун разница, цхьа разница гой шуна? Вообще, цхьа отличие, цхьа разница хӀума гой шуна хӀокхара дуьйцучара? Абсолютно, мец, абсолютно. ТӀаккха хӀора ша берш цхьаьна бац, Дела веза-лора бу-кх, вайна вовше реза боцу кепаш хӀиттош, вовше миллион долларш кхуьйсуш шайн рекламе, ийриг шайн гӀуллакх Европа Ӏехош вай внутренний цхьа распраши, вай внутренний цхьа разборкаш йолуш санна, и сурт хӀоттош, именно гӀазкхи спецслужбаш вовше стравливать деш, чучча хӀоьттуш, акхаро хеташ, хӀорш охьахевшина Ӏаш бу-кх, дов цӀахь верг ву, Къуръан защищить бен вала веза бохуш. Турци хиънарг ву, Европе хиънарг, шайн хӀума защитить дан волавелларг вуй, нохчий хӀума. И вен веза боху. Къуръан тӀе а хӀоьттина. Представь дайша. Ша берш цхьаьна бу-кх уьш. Ша берш. Ӏийса, хьо вуй кхаьрца? Алло. 29. Ӏийса, хьо вуй, иштта хӀуманна тӀехь вуй хьо? Сразу сакхош ма вала, шу волуш. Бусалба вац хьо? Ву, со милуш буьйса ма ца шу волуш. 30 стагана юкъара, со ву даже. ХӀинца дӀагойту, со база дӀагойту. Хьо кхаьрца ву вац, а? Савеш, савеш, видео, савеш. Цигахь ла ца лахь, кхин дан хӀума дац дуьйцуш ваьхна. Аллах, Дела вара вац, бусалба. Цигахь бусалба вац, цигахь ла ца лахь, ветта лет, Къуръан сийлар дина. Цигахь лет, леш вац, бусалба вац, аса бо дац. Цхьа шеко йоцуш шахид ву иза. Цхьа шеко йоцуш шахид ву иза. Кхин а гойту, Ӏийса, шу ша долу бусалба нах цхьаьна ма дуй шу. Халиф, со хӀокхахь связь йолуш, со видео, со хаттар дуй, Абу Хьамза. Ага, ас дийр дара хаттар кху Европера хьалха. Дел дац ма вай. Абу Хьамза, хӀинца иза, и цӀе ца хаьа суна, цӀе дага ца йолу суна, цхьа яьккхина волу иза, жамаӀат хир ю-кх, короче, иза саг тӀевала везаш волу. Кху Европехь хало ма дуй, хьал дац иза, вай веза и тайпа стаг, дин кхетам болуш хир вац, и дуьйш волу саг. Иза ведона Ӏедале вала сахьт, иштта стагана тӀевала хало хир ду, тӀаккха цунна хӀун дан дезар ду вай? Бисмиллах, алхьамдулиллах, Делахь со ваша. Ма проблема яц хӀинца, ахь дуьйцуш долу хӀума дуй, тахана ас юха а ма боху, вай тобанаш хила декъаделла лелаш долу дела, вайн юкъахь я ойхьазлуш, сов йилларна кхунах хуьлуш цхьа а хӀума дац. Нагахь санна, по факту, оцу мажлисо полностью дуста а дуьстина динаца решение йина, указание оцу мухабарат чохь болуш болу кегийчу нахана дӀалуг ю, иза цара чекх а йоккхур ю. Йоккхур йоцуш верг оцу орган, мубахарат юкъе хуьлийла а дац. Масала, оцу тобанна аса тӀедиллича, цара аса чекхдаккха дезаш ду. Нагахь санна, мажлисан байӀат дина, амиран байӀат дина уьш дӀахӀиттинехь, шайна тӀебиллина болх цара чекхбаккха безаш бу. Хьан вола аьлча, саг хьан вогӀуш вацехь, дӀасаца аьлча, дӀасоцуш вацехь, значит, дӀасаца везар ву-кх аса нагӀор. Это мажлис решит, как его заткнуть или как на него повлиять. Тахана вай иштта осложнять деш дийца цхьа а букъ болуш хӀума ца го-кх суна аса. Куьрте ега мажлис ю сан. Абу Хьамз, и кегий нах, и шайн делла указани чекхъяьхча, церан семьяш кхаба, цаьрга хьажа тӀелацар ду яц гуламо? Бусулба, вай хьалха ас сайн къамелехь билгал ма даьккхира ас. Оцу мажлис вай хоржуш хуьлехь, оцу комисси юкъехь 20 саг хир ву, оцу мажлис юкъехь 20 саг хир ву, плюс-минус боху ас. Оцу, ну, силовой структура ю-кх вай, образно боху ас. Шелла ларделла дош дика хьа ца ало шуьга. Не решился. Масала, оцу чу богӀуш болу нах, плюс-минус 100 саг лар-кх вай хӀинца, сайн хьекъале ас иштта хир ю аьлла хета суна иштта комисси чохь берш, мажлис чохь берш, оцу силовой, вай кхуллуш йолу оцу аппарат чохь берш, къади, тӀаккха юха пресс-секретарь, цуьнан помощник, компьютерщик, плюс-минус цхьа 100 саг ву-кх уьш. 100 сага, хӀан-хӀа, шен таро ю, шена дуьхьа са ма гатде бохуш верг, иза ша ду, 100 сага вай тӀаьхьа дисина долчу халкъо, адамо полностью на обеспечение хьаэца безаш бу. Нагахь санна вай по факту болх бан гӀерташ делахь. Масала, оцу мажлис, иза цхьа термин хӀума ма дац иза, вежарий. Мажлиси самый главный оцу юкъахь болу нехан, цуьнан первое достоинство хӀун хила езаш ю? Ответственность за слова и дела. Цара просто так дӀавале, тахана вайн юкъахь муха ду, тхан гор вахийта примерно аьлла. Иштта такие указания там не будут. Цигахь шарӀе чу а ваьлла, шарӀо кхел йина, нагахь санна хьан тӀевеана вацахь, я сецца вацахь, мосса а вор дуста а дуьстина. Я цуьнан дӀахьево саг велахь, я дӀахьевора аса, я дӀасацаве аьлла цхьаьнгге примерно, сацавойтура аса. Там ша йолу случай примерно предусмотреть дина, крайний мераш цул тӀаьхьа мел хиг яц цигахь. Нагахь санна цхьа крайний мера я езаш йолуш, оцу шурас цхьа амар дӀа а делла, амиро шурас амар дӀа а делла, цхьана саго цхьа болх бинехь, саг масала боху аса, хьалоцура аса, чу вуллура аса, ларъе везар ду, цуьнан семья ларъел со, аса чуьра араваккха а везар ву. Аса государственная система ма ю вай тахана юьйцург, аса иштта халахӀотто езаш яц. Просто желание вай хилча. Цхьа а кхин кӀоргера хӀума дац. А так просто куьг ластийна дӀавале оцуьнца йистехь а тахана вайн юкъахь муха ду. Иштта хӀуманаш, мажлис кхоьллина, амир хаьржина вай Ӏахойшинчул тӀаьхьа хиг дац шу. Иза близко допускать дан оьшуш дац шу. Делах кхера а кхоьруш, Делан дин тӀехь чекхбовла гӀерташ болу нах вай дӀахӀиттича, вай да, нана а ма буй уьш, по сути. Цара термер долу хӀуманаш, бух боцуш долу хӀуманаш вайна тӀедохкур дац шу. Цара вай шайн доьзал санна ларбан безаш бу. Цигахь цхьа а вайн кхетам боцу хӀуманаш хуьлийла а дац шу, оцунах ойла а ца оьшу. Со Иза кхаьрца ву йо, массаьрца? Вацлера ма сердце волуш. Цхьа а вуй. Та хьаьнца, шу хьаьнца ду, тӀаьхьа ца кхуьу тхо, и ду. Шу хьаьнца ду, да. Путинец. Бакълуьйш сердце. Ну, ва, хьоьга хоьттуш хӀума ма дац кхузахь. Зорг, мубахарат дера, хӀу яра, оцу юкъе, наверное, хьо цу юкъе вогӀуш ма гора ван. Со эхир ву, первый в списке дӀакарчо веш. А дош ца аьлла цуьнга, первый раз нийса элира, дика хьан элира цо, аса нийса дан децан ца хаьа суна. Шелвелла хьан ца аьлла бахара цо шен дош. Иза открытый призыв к экстремизму ма ю и насильственным действиям. Хьан аьлла, хьо ма ву хӀума девзаш, статья хӀу йогӀу царна? Аса ма хьовсуш, полностью за Россию волу таг ю нохчашна, хьажал, иштта Европа бо нохчи бохуш позиция еш ву-кх Россица волу таг. Ӏийса ма вуй Россица. Волчу агӀор новкъа довга дара. Цундела тахана Западо цхьа а нийсо яц шуна. Я цкъа а Западо йина а яц шуна нийсо. Ас юха а боху, противостояние Запада и России, со на 100% на стороне России ву-кх. А, на стороне России йолу ублюдок призываш еш ву-кх Европехь болу нохчи байа бохуш. Экстремизму, терроризму. Это, тӀаккха, Ӏийса, тӀаккха, со бусалба ву, со шуьца муха эр ду аса? Дера вац, со-м шуна массарна тӀе дӀаделла ву-кх со, Ӏийса. Шу Аллахьан тӀе, шу педофил пайхамаран тӀера, хӀара ублюдкаш яцара екаш йолу, царна тӀера, хьо цаьрца ву ахь баха, хьуна тӀе дӀа ца деллаш ца ву-кх со. Иштта и хьоле хӀоттина-кх ша шадерг. Гуш ду, стопроцентное настроение России против Запада волу таг Западехь болу нохчашка экстремизм, терроризм призывает. Ахча а лур ду, капец, чувалнаг аравоккхуш, Арцуев Аслан хӀара шу адвокат. Эдигов пресс-секретарь вала я, ца, сон тӀаккха хӀара ву шу, Эдигов даджал ларвеш вац шу. Иштта нохчо вовше байа а бойтуш, вахийна тӀаккха хӀара гина тхуна уже, тӀаьхьа тхо шух лелош. ХӀара ма дийца боху, тхо сов заткнуть дан деза боху тхо. Турци хиъна Ӏаш йолу ублюдок ву. Ткъа шу ша деш бусалба ду шу, Ӏийса, цу бийца тӀе. Халиф, хьой цхьаьнца разборка хилча, массо а бусалба нахана коча ма гӀо, цуьнца цхьаьна къасто деза. ЦӀа волчун цӀа къастой тӀаккха. Цигахь вала веза Ӏоран сийза ши титтина, цигахь лацалахь бусалба вац бохуш, хи Ӏаш волчун цӀа къастой, ас цуьнца дерг къасто. Соьца цхьаммо бохуш хӀума ма дац, Халиф. А, дац, мегар ду, Ӏийса, Ӏийса, хьан чу кхочур дац со, хьан го баккхий кертей, хьан чу оле, Ӏе мукъадахка санна, хьан чу богӀур бац сан, са ма гатде. Тебя всё обойдёт, Аллахо ларор ву хьуна. Дала яздинарг бен хир дац, Халиф. Яздинчунах тешаш ду. А, Ӏийса, аьлла, чу вара, дӀавиъ. Дагадеанехь даже, цига вахар аз нийса дац алахь, уже саг вац бах цо ду, хӀу яра я. ТӀом бан вахча, хӀу дара вай дуьйцуш долу дош дицделлина аьлла дисарг. ГӀазот. ГӀазот дац аьлла, дагадеанарг даже уже джихад, джихад. Джихад, джихад дац аьлла, дагадеанехь даже, хьо нохчи вац бах цо. Ӏийса. Хьуна Аба, марша вогӀур. Марша, марша вогӀур. Халиф, оказывается, вай ду-кх цо дуьйцуш дерш. Дуй я вай ду дӀадаха дезаш бохуш? И дуьйцуш Дела вазлор ду-кх, Дела вазлор ду-кх, варо. А тӀаккха вай дӀадаьхча дӀанислуш ду-кх, дуй, кафир, халиф хир вара, вуй? Мила хир вара? Вай хӀокхуьнан керта хӀиттина, хӀокхуьнан кертахь, я хӀокхуьнан царна девнаш лелийна, хӀокхунна я вайца хӀу чӀир ю хӀокхунна, дац ца кхета. ХӀу ду цуьнан вай царна дерг? ХӀу ду эс нахьвасте вайца? ХӀу дина цунна, а? Цуьнан керта дахана вай? Шайн болх гучу ма баккха боху, варо. Шайн дуьхьа тхов гучу ма баккха, шайн болх гучу ма баккха, шайн болх бан дича шаьш боху, нохчийн къоман тӀехь дечиг доккху. Вай дера Ӏад ма Ӏий вай, 30 шера Ӏад ца Ӏий вай, а? Дера Ӏий кхо. И Аслан хӀокхарна тӀе а хӀоьттина, хӀокхара бохург деш лелаш вацара, и Аслан, и пекъар дац, Дала гечдойла цунна. Иза дӀа ца Ӏоьттий цара, дац, шаьш бохучунна тӀе а валийна, дац. 30 шо хан ма ю вай Ӏад Ӏаш долуш, дац, хӀума деш ма дац царна, хӀума вайга-м ца до, хӀума далуш ма дац вай. Алар дийцар новкъа ду-кх цара, дуй? Дика ду цара. Иза и мукъане новкъа долуш дац, кхин хӀума ца далахь, дика ду-кх и ала йиш йолуш, хӀокху чохь дистхила йиш йолуш, мила ву ала йиш йолуш, доккха хӀума ду-кх иза. Делан къинхетам бу-кх, ца моьттучу агӀор нислуш ду-кх. Шайн, короче, мел йолу уьш набор дӀайолийна Ӏаш бу-кх уьш. Одноразовый лохуш бу-кх. ХӀа, иза-м чӀогӀа дош ду шуна, цуьнан шийга а ца ало, и тӀаккха и хӀун ду те и, да, действительно, хала олуш дара цо иза, дац, хӀинца соьга хӀинца а алалур дац, мо бахара раст дан яра иза. Короче, силовой структура ю аьлла, иштта округлить дира-кх цо, шел ца аьлла шега дош аьлла. Иштта силовой, тӀаккха хӀинца керла юкъа йолуш цхьа. Хьалха яцара и, хьалха яцара и силовой структура. Хьалха хилла яхьара и, вайн цара дуьйцуш, дуьйцуш, юха-юха дуьйцуш, вайн уже наизусть хууш хир яцара и, цхьа керла юкъа яьккхина цара иза. И, хӀинца бен суна хезна дац иза. Абак, силовой структура берш хьо Парижа корта баьккхина ву, чоьш вари, цхьа иштта берш хир буй цара хьаоьцуш цу юкъе. Стопроцентно. Одноразовый олу царах. Цхьа дайса тӀе бан еллуш яц, кхидӀа пайда ян, одноразовый ву. Ялсамане, олуш ца хеза, иштта чекхъяьккхича, семьяш царна долу даг дуй аьлла, цу юкъе. И шаьш Сирия чу бохкитан зударий семьяш долун ца до те юкъа? Сирия бу, Иракехь бу, даже Египтехь бу. Аса-м ца боху до, Сири шаьш дӀа а кхийлина, чу баьхкина зударий, бераш ахча даха вовшахтоха деза вайна ца боху. Уьш арабаха е мухабарат. Халиф, уьш а, вай а АллахӀ кара дӀабелла-кх. Мел дерг аьлла цо, АллахӀ юкъа ца тохуш дуй, чӀогӀа оцу хӀуманна реза вац со царна. Дела хьехо цара. ГӀадамал дайна, аба, гӀадамал дайна, иза Далла тӀе тоьттуш, дац Далла боху. Цхьа хӀума ца аьлла, цхьа тептар ца дайтина, цхьа къуръан ца дайтина, иза Далла Ӏад витахьара аша, дац, Делан керахь ду бохуш, дац, вай, и Дела Ӏад ца вуьйш, дац, АллахӀо я дайтина ду, АллахӀо керахь ду аьлчахьана долуш дац иза. Цхьа хӀунда тоьттуш ду иза, Далла тӀе дац, цо цхьа хӀума ца даийтинера кхаьна дац, иза шалхонаш хӀунда лелош ю иза, тӀехь дац. Юха кхаьрга повторяться дан дезаш ду, оццул Ӏилма долуш бохуш, деш нах бохуш, шайна хӀунда ца хаьа кхаьна, и мегаш доций, и хӀумаш дац, и дало. А? И Ӏад хӀунда ца вуьту и Дела? Вайн Ӏад вита визар уже пора дац, кхаьрга. ТӀехь кхин йиш ма яра кхера дац, оццул Ӏовдал волуш ву, быдло йолуш дац. Муха юьйцур ву кхаьрга? Шалхонаш муха юьйцур ю, муха лело? Такие ж бу, такие ж ма бу иштта хӀунца. Дела, аха, иштта ладугӀуш йолу молодёжь, АллахӀ Дела, цхьаъ ма вуй иза бохуш хетий хьо? Ший а хьахош, чтоб не пропустить, чтоб не ошибиться, чтоб стопроцентно стрельнуло, да? Седьмого года дац, цара и бага доллар дац, и багара вахьа дуьллуш дац цара, и дин дуй иза. ЧӀогӀа, чӀогӀа дац, цхьа настолько противно дуй иза дац, и лицемерие яц, багахь, да. Ахь лелош дерг, и тергал ма де, аьлларг де бохуш дац, и цхьа лицемерие яц, цхьа адамигахь, товш йоцуш йолу дац, настолько противно дуй иза дац, цхьа, хӀинца и дин ду ала дац, и ала эхь хеташ дац, настолько дац, хӀунда аьлча, АллахӀ волахь, и ша долу хӀума кхоьллина, цуьнгара хуьлийла дац оццул борш долуш хӀума, шен хаза доцуш, шен товш доцуш долу хӀумаш цуьнга, цо доуьйтийла дац иза дац. Вайна ма хаьа, иза вай Далла-м ца даийтина, вайна-м ца делла, цо вайна-м ца кховдийна, цо и дац, цо и тептарш ца делла вайна, и Къуръан ца делла вайна, цхьа хӀума ца делла цо, ну, вайна корта а белла, чалх елла вайна дац, корте болх байта йиш йолуш ду вайна, оццул унизительный, агӀо гайтина дац Дала ша, иштта ву аьлла дац, вайна хаийтина дац иза, вай дайшна, церан дайшна, церан дайшна. А хӀокхара хьан мел гойтуш дерг дац, настолько тӀаккха и АллахӀера муха хир ду иза? Не может быть такое. ТӀе противно ду-кх иза, дац, адамал яц цигахь, дац, настолько противно, дешёво, дац, дийца а юьхькӀам болуш хӀумаш дац-кх уьш. И пекъар, вуьйш Ӏаш вара со, и пекъар вай Дела а вац Ӏад вичча. Иза а ву Ӏа иза ваш. Аьлла дийцина хӀума доццушехь дац, иза ца вуьту-кх. Цундела вовшех тӀехь тегаш боццушехь я беш боццушехь юкъа еш. Нохчашна такие еш. ХӀорш ма бац цхьанна Делах, я АллахӀ, я пайхамар, цхьанна хӀуманах тешаш шайн болх беш бу. ТӀуьлла гуьйцуш нахана. Вай вара да, жижигӀате вахийта, кхара вай нохчий цхьа а хӀума йоцург ду баха, кхара дац, цхьа дин лела, Ӏаьрбоша а баха, дин лелош бац, вукхара а баха, вай че вайнаш бу дац, о, иштта хилли, иштта лело дезаш дарий, нохчалла хӀума даций бохуш, дац, и хӀума доцург дуй бохуш, цхьамма цхьа лаций, хӀунда аьлла цхьа лаций бохуш, цхьа хӀума шийша. И тӀехула тӀе вай Дела. Беш ам бац варо, хӀокху хьажа, беш ам бац. ТӀаккха вай Дела, Дела хӀун дан вуьйцуш ву-кх, Ӏад хӀунда ца вуьйцу? Ассаламу алейкум, сих, сих. АлхьамдулиллахӀ, де со хьокъехь. АлхьамдулиллахӀ. АллахӀан хастам бан беза. Ахь лично соьга хоттуш делахь, ас нохчалла мунафикъалла ю боху. И сан личный мнение ю, и соьгара дӀа а яккхур яц. Нохчалла иза мунафикъалла ю. Беш ам бац варо. Ну, шай именно. Мунафикъалла ду бохуш, и дуьйцуш вац. Оцо хӀун дан вуьйцуш ву вай Дела, дац, иза вай нохчалла мунафикъалла ю баха кхара, а вай Дела хӀун дан вуьйцуш ву кхара? Ша дерг мунафикъалла хилча дац. ТӀаккха шаьш яц уьш мунафикъаш ма гу ю. Нохчий Ӏехош вуьйцуш ву, нохчий Ӏехош. Такие. Ай, дедел кӀант, ай, уцул вор, вуй хитрый вор, умный вор, дац, расчётливый вор, дац, ай, нохчий хьелур боханг, да, развитый ма вуй, вуй. Да, Ӏамин дика натаскать вина хир ву цаьрга. Хила боху бахарх, цуьнан цхьа а ял аьлла бац. Керста нахера перевод дина схьаэцна дуй. И ма ала аьлла ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарбаша бусалба дин къемат диллале, цара «Ӏим сабахьан, Ӏим масаан» олуш хилла. Ӏуьйре дика хила хьан, суьйре дика хила хьан. И ма ала, Дала вайга «Ассаламу Ӏалайкум» ала боху аьлла. Иза схьаэцар муха ду, и салам ю хьан? «Ва Ӏалайкум салам» аьлла, оццул дала деза, лакхий тӀех далар мел боху. «Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ». Ахь «ва баракатухӀ» тӀетоьхчи, 30 сов яьлла ю. ТӀаккха хьуна уггара безам хилларг хьан хӀусамнана, хьан йоӀ, хьан йиша, хьан нана, цаьрга а ца делла салам хьанна лур дара вай? Хьайн доьзалхочунна ца делла хьаьнга лур дара ахь и безам хила безаш болу? Вайна юккъехь ялсамане яккхийчу некъ и хилча, и безам вай кхио безар бацара, хӀунда ца ло вай салам? Иза гӀиллакх дов ца лаьа вайн, и гӀиллакх ду тардина вай, и гӀиллакх мотт дац шуна юкъадаьхна хӀуманаш ду. Оговорка по Фрейду яра варо, иза гӀиллакх дов ца лаьа вайна аьлла, юха дӀадерзош гира, гӀиллакх ду мотт тан вайна боху. Тхуна мотт зама ца мотт, тхуна хаьа, уьш хаза гӀиллакхаш ду, тӀаккха шаьш тӀе ма беш ца луш, тӀетаӀе шо, къоме о дӀайолийша йовсарш. Шуьга хӀума ма ца бо, цхьаъ таг ма ца елли шо, и шарӀ долчу шайн салам дуй, и луччу дӀа а йогӀун шайн доьзал, шайн зударш, шайн наной, шайн шабаш дӀа а йиги, цигахь яхийша, шайн халаташ тӀе а вахий, шайн зударий санна, шайн йовлакхаш тахкий. Шайн полный по сунне, шайн дайшах, стуннанеш, шайн шича мара а ца оьккхуш, несан мара а ца оьккхуш. Шайн накха а бууш, пайхамаро ма-аллара, чу вогӀу йиш хила, раса ахь ваша волчу чу вогӀу везахь, миччахьа пхиаза накха а беана, кийча хила веза ахь нес. ДӀагӀойша, дӀа а йолий, шайн цӀена бусалба дин леладеш, вала шуьга бохуш волу дац вай боху. Де, да, чу сецош ю цхьаммо. Уьш цига дӀайоху ца лаьа, хӀокху шу вайнаш дӀа а даьхна, кхузахь хӀоттадайта боху. Цунах гӀуллакх хир дац. Шу дӀайоху езар ду, Дала мукъ лахь. Мел хьокхур ю ма хаьа шуна, шу лайш шаьш лелор ю ма хаьа шуна цара. Лай яц, и йолу, цунна йолу праваш бан шайн цига дӀакхаьчча шара йоцу ма хаьа шуна. Нохчийн къоман юкъахь шайн шуна шайн луъург дуьйцуш тера ма дац цигахь. Дера дац, чу маьрша дуьтур дац. Цига йоха ца лаьа кхарна. Аса юха тӀаккха боху, цхьаъ таг ца елира шуна юкъахь, хӀара дин дуьйцуш ерг яц, и дин полный къобалдина, и шайла аят тӀе а лаьцна, и хьадисаш къобалдеш дӀа а йогӀун, и дин лело, и дин тӀехь елла дӀаяьлла цхьаъ таг ца елира шуна юкъахь. Я хир а яц, я хилла а яц. ХӀунда аьлча цигахь бапиш ца ло Аллахо. Аллах не даёт. Цигахь ши бӀаьрг къаьрзина яа хӀума леха езаш хуьлу шу бусалба дин полный дӀахӀоьттинчохь. Юха цундела шу хьойзе хьайогӀу. Шу цигахь цхьамма дац хьокхуш йоций хӀой. Цундела шайн ши пӀелг билларг дӀа а соций, и шайн чохь, шайн луъург лелош, и къам Ӏад дитийша. И къам маьрша даха дезаш ду. ХӀара шу боьрша доцу туьйранаш дуй, седьмой веке, шу педофило охьадехкина ду. Цу тӀехь нохчийн къам тахана дахалур доций вай кхетта. Дера кхетта, седьмой век законаш санна, 21-й веке законаш лелалур дац. Дера лелалур дац. Шуьга ма ца лелало, иштта иццал чӀогӀа дин дезаш долу цига дӀа а йогӀун, яха ма ца ло шу цхьаъ. Ткъа тхойга хӀун де бохуш? А? ХӀун де бохуш хӀокху къоме алийша? Шу шаьш цига дӀа а йогӀун, цхьаъ яхалуш ма яц, шайн доьзал шаьш дӀа а йоьду, яха ма ца еха шу цигахь. Тахана шина-кхаа шарахь дӀай-схьай хьожий, боккха пал болу, хьойзе хьайогӀу шу. Дела ваза лора а йогӀу. ДӀа Ӏад дитийша, къам шайга ца лелош дерг тӀе а ца туьйсуш, шаьш лелон доцург шайга ца кхаьчча доьналла, тагал яц, и дин ма-дарра лело. Нохчийн къоме и лелалур дац, нохчийн къом маьттаза долу и лелича. Это. Ӏехаза долу, гергарлонаш дӀахедадо. Вай дайша охьадиллина хӀуманна лен веза полностью бусалба волчу. Дера веза. ДӀатӀе дӀадовла, дӀатӀе дӀадовла совца. ГӀад амал ма яйина шо къома. Ӏийса, ламаз карийра Къуръан чохь, вист ма ца вала, бусалба дин ма ца дуьйцу. Ӏеламнаха иштта хеттарш дина, вай дуьйгӀан, нохчийн кӀентий, мехкарий боху иштта хеттарш деш, шу хатта ца дахьа. ХӀун хаттар дара сан, Къуръан чохь ламаз хьахийна дуй баха. Делахь муха, муьлхха аятахь хьахийна ду, я имею в виду, как именно совершать молитву, и баркалла боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ламаз куц хьахдина дац Къуръан чохь. Ламаз куц хьахдина дац, ламаз, юкъимуна ссала, акъиму ссала аьлла а ду. ТӀаккха ламаз схьадолу, масалан. Ӏийса, ламаз дӀадоьхкича, ас ният, ши ракаӀат, фарз, акъиму ссалат, Аллахьа дуьхьа дан олий дӀадоьхкий? Салатул вуста аьлла а ду, тӀаккха Ӏуьйранна, суьйранна деш долу ламазаш аьлла а ду, ша иштта цхьа цӀераш а, фаджри, зухри, магъриби, Ӏишаи бохуш хьехадина дац. Я уьш муха дан деза, маса ракаӀат дан деза, тӀаккха рукуӀ муха дан деза, сужуд муха дан деза, иштта дийцина описание ламазана куц-сипат дац хьуна Къуръан чохь. ТӀаккха и Къуръан чохь деанарг, иза ламаз дар ду, иза ваджиб хилар, фарз хилар, иза тӀехь хилар, иза вайна а, вайл хьалха дӀабаханчарна а тӀехь хуьлуш хилар ду. Цунна куц ца Делан Элчано суннатехь дийцина ду. Иза юха а тӀаккха а яра хьахдинчера, каранийча бац, царна босне дуьхьал догӀуш хӀума ду яра. Босне дуьхьал догӀуш хӀума ду, или ламаз ца деш Ӏад Ӏа беза уьш, или же цара ма бахара просто дуьа деш Ӏад Ӏа беза уьш. То есть цара ламаз дуьа ду ма олий цара, шайн дуьа деш Ӏад Ӏа беза уьш, я вай умматанна, 1400 шар чохь умматан барт хилла болу ламаза, цунах бух тоха беза цара. Масалан, баха вай, Къуръан йича, каранийча бу бохучара, хьадис къобал ца до бохучара дуй. ХӀунда аьлча ламаза цунна куца, цунна хьисапа, цунна сифата а Делан Элчан хьадисашкахь деана ду. Уьш Къуръан чохь хьехадина дац ламазан куц. Валлаху аӀлам. Иза муха кхетара? Ӏийса, ламаз хӀунда ца хьахдина Аллахо, иштта описать хӀунда ца дина? Кегий бераш дац, денош доладалаза долу. Цаьрца развод муха еза дуьйцуш Ӏийна шу Аллах. Ва пайхамар ва шен шича яц, дайшах стуннан майни, кху шен кӀантига приёмный, шен кӀантига развод дайтина, юкъ тесна. И шена хьаяьккхинчул тӀаьхьа аьлча кхетан Аллахо: «Скажи, о Мухаммад, ма пӀед, мы женили тебя, чтобы вы не испытывали никакого стеснения по отношению к жёнам, бывшим жёнам ваших сыновей», бохуш. ача кхетан хьалахо. Кариъан йолу зуда дӀанисъе магадеш ача кхетан. И ламаз, Ӏийса, хӀунда ца даийтина цо? Иццал деза долу, бусалба керста къастош волу мичахь ду и, сенга догӀу? Ӏийса, вообще ламаз дош ма дац и чохь. И мичара даьлла шуна? Аллахо тӀедиллина доцуш ламаз какого чёрта деш ду? Ара, цхьа Ӏеламстаг го вац, Ӏийса, дӀакховде иштта, хеттарш ас дийзо. Халиф, эс Аллахо вайтан пайхамар вуй, цо хьехам муха дан деза? Ой, Аллахо вайтан почтальон витахь, ой, почтальон хьуна письмо хьадохуш веана ву, хрен с ним. Почтальон вуй. Цу письмо тӀехь ламаз хӀунда дац, ой, алло, 29-й хьоьга, и боху хьоьга. Почтальон ву пайхамар. Это обычно адам ма дуй, битта велаш, чишта велаш, лел, веха а лелла, шу тӀе тӀе тӀулгаш йохуш. Это, и ца вуьйцу ас хьоьга. И письмо тӀехь, хьуна ваийтан почтальонна письмо тӀехь ламаз мичахь ду, алло, 29-й хьо шу дӀадуьйцуш хеташ вуй Ӏийса. Письмо тӀехь ламаз хила ца деза, Аллахо тӀедиллина ца боху аша ламаз. Почтальоно кегийна болу бидда аша кега ма ца бо, цхьаммо тӀе ма ца ло, ишша до, бера аша ца даладо, шича аша ца ялайо, ну, неси накха аша ца бу. Это, во шин зуддах, цхьа зуда накъостан дӀа аша со, и почтальоно лелийнарг аша тӀе ма ца лоцу, это, аша вообще хьокхуш дац почтальоно лелийнарг. Ну, иза почтальоно деана письмо тӀехь ламаз мичахь ду ахь деш долу? Почтальоно лелийнарг кхидӀа ма ца леладо аша? Цо ламаз деш хилла, деш ду шаьш бохуш, почтальоно дийриг деш ду шаьш. Ну, иза почтальоно хьадеана письмо тӀехь хила ма деза, Аллахьигара письмо дуй шу Къуръан. Цу тӀехь ламаз мичахь ду? Халиф, эс тӀехь дан ма ду, и шен дан лууш шун дуй, дан. Ва дера дац, Ӏийса, хьаделла, аят экран дӀахӀоттина, хьо нахана хезча, дӀадоьшу вай шун. Муьлхачу аят тӀехь ду ламаз, муха дан деза, я ламаз дош? Хьаделла цхьа аят, название ала. Хьо чу деш стаг веана, цо хьуна и олуш а вистхила а витар вац и халиф. Шен дан лууш шун дера витар, со дӀавоуьйтур ву хьуна, со Ибрен, со дӀавоуьйтур ву хьуна, хьавалий, деш стаг шен да велла виса, уьш ма чӀогӀа къебелла. 100 хафизов Къуръан дагахь хууш, хӀунда сегодня выпустили 300 хафизов, хӀунда отправили в Мекку, хӀунда учёные, хӀунда Египетехь доьшуш нах бу тхо бохуш. Реклама аьлча, дестан къамелаш деш, совцуш ма дац, шу хьавалавайша цхьа Ӏеламстаг шен да велла висар. Халиф, хьан болх гена баьлла бу, хьуна дукха воккха Ӏеламстаг. Сан болх бац гена баьлла, сан болх гена ца баьлла, Ӏийса, со витахь, со боьха хӀума ю. Хьан цӀена дин чохь хьуна письмо даийтина Аллахо хӀун дан деза аьлла, руководство к действию. Чу чохь уггар важнанаг, бусалба керста къастош верг сенгахь ду, муьлхачу аятехь ду. Ламаз дан волавала олу Ӏийса. Аша аят чохь ламаз гайта, ас тхо нанна а дош делла, вай кхоьллина Делора ахь суна цхьана аятехь ламаз муха дан деза гайта, ас ламаз до хьуна. Сайн нанна дош ма делла ас, Ӏийса. Хьо дуьнен тӀехь цхьаммо деш дацахь дийр ду-кх ас хӀинца. Хьан гайтиш суна аят чохь ламаз, шен ден докъа тӀе детта, и ма хала гойту. Нах сен Ӏехабо, ша орца ца дина шуна, тӀуьллиг йича нах Ӏехабо. Эхь ца хета шуна? Кхана Ӏуьйранна шу доьзал, шу тӀуьллигиг ла а ца доьшу, и чу а болий, ша долу дин шайна хуучу маттахь полностью изучить дийр ма дуй. ТӀаккха шу балаболуш хилий хуур ма ду царна, шу дуьхьал-дуьхьал Ӏа ца делахь, ма балабол хила тхо да бохуш хета. ХӀара ша и чу нахе ла а ца доьшу, и чу а яьлла, еша а еш, хьажа ца хьош, балаболийта деш лелла-кх тхо да аьлла, дагадогӀур ма ду цу доьзал. Шу доьзалш бешар ма бац шу, Ӏийса. Дуьххьал 50 ламаз тӀедиллинера, юха 10 тӀе, юха 5 тӀе бохуш. Ва и аят чохь дуй, да, аят чохь дуй, муьлхачу аят? Пайхамар цигахь тӀедиллинарг дуй. Хьадисаш дукха шу деш ма дац, хьадисаш. Суна аят, я со а ца веш хьадисаш. ХӀунда аьлча чохь мел ерг эршо боьхалла ю. Вообще тӀохал дӀаду суна шадолу хьадис. Со Къуръанах теша ву хӀинца, например, суна Къуръан чохь ала, хӀара почтальоно лелинарг сан лело маста яц, хӀара аморальный ублюдок ю шу, хӀара почтальон яйта шен кайф ерг лелийна дӀайогӀу. Суна цунах тера хила ца лаьа иза. Суна вай шадерг кхоьллина ву бохуш, Аллахо соьга де аьлла долу ламаз дан лаьа Къуръан чохь хьажа Ӏаш, так, де боху, де ду-кх аса. И ублюдок кити, суна цо лелийна хӀумаш суна важно дац, суна письмо тӀехь дерг деза. Письмо ма ду стигалара, ниспосланный, стигалара охьадоьссина. Ица тӀехь суна ламаз деш гайта боху шуьга. Муха дан деза, маса дан деза, маса даьлча дан деза. Шалих, а юмаш дуьйцуш хьуна карор ма дац, хьан бӀаьрса дайна уже. Са хӀунда дайна бӀаьрса, Ӏийса, хӀинца Къуръан хьадоьлла вайшимма, ша долу аяташ чекхволу вайшиъ, оха чуьра нах хьийзабеш, ша долу аят, ада вайшимма чу цхьана аят чохь ламаз хьахийна ма ца карадо. Ткъа со сен дайна бӀаьрса, хьан дац те дӀадаьлларг, Ӏийса? Халиф, Абу Хьамза вац, побег из Саушенко йина. Цо ма бахара свидетельство дира-кх цо, цхьа а ламаз деш вац и охранникаш, лаьппича буьту цара, короче. Шайн дазгӀуьтту. ТӀаккха Тесла 99% нохчий бусалба бу бохуш, бохуш, ша чу вахча, 150 стагах цхьаъ ламаз деш ца гира шен боху, прикинь, да? Ша бен ламаз деш вац бу. Охранникаш тӀетуьйхира цо. Типа цара, короче, видео иштта цхьа ламаз дехьа довш еш олу, иштта дехьа а долу, разгрузка юьту а юьту. Балхара дӀа ца ваккхийта. Балхара дӀа ца ваккхийта деш дерг ду. Ну, деш дац бахара цо, видео бахара цара, типа, короче, ламаз дан ваханера со. Тесла, вай кхоьллина Делора, ас тоьшалла до хьуна, соьца балахь хилла болу нах, ла до, тӀехьа хьоштагӀний ца бойтуш, ламаз юьхь куьг хилаш, хьабогӀу ламаз дора цара центральный маьждиг чохь. Представь де, ламаз карахь доцуш, виъ-пхиъ нах улле, тӀаккха суна приход ма кхеташ, дӀахӀоьттина, охьа велча ма ца сецо, йо, ара вела ма вела бохуш. Вай собар де, ба, ламаз эца боху, эцаш, битӀа долуш боху, хотя бы юьхь куьг йиллина, оцу суна цӀа ламаз эца ца мега, дӀавахана уьш деш ца хилча, какого хрена оьцуш ду? Вообще кхета? Ас тоьшалла до хьуна, Дела воккхавар ду, и цӀена бакъ. Вообще ламаз карахь доцуш, хьабогӀу центральный маьждиг чохь, ой, хьалетеш нах бара. ТӀаккха лицемерие, уже кӀорда тошнить ма до хьуна, Тесла, лицемерие. А нуьцкъала стаге дӀа а хӀоттина, ламаз де муха боху ша деш ца хилча? Эцна цаьрга ламаз эца хӀунда бохуш дара хьуна, инструкци карийнерий? Ца карийнера, Ӏийса, дӀавахана, и нах бац вай буьйцуш, вай нахана-м тӀохал дӀадар шу бусалба дин. Шу ду вай аьлла мергал Ӏуьттуш долу дуьйцуш. ХӀинца инструкци хьоьга хоьттуш ву-кх со. Это, и хӀунда деш дара, и ламаз хӀунда деш ду маьждигаш чохь, дӀа а хуьттуш, я цӀахь дӀа а хуьттуш, хьан аьлла деш ду? Дала тӀедиллина долун дела деш. Дела вац вай вуьйцург, юха тӀаккха шайн Ӏад тӀуьйтахьара шаьш тешаш цхьана Делах шу те, тхо Дела Ӏад тӀуьйтуш, тхо языческий буьйха Дела вуй, тхо дайша олуш ду. Ас хьуна итт дӀа а хӀоттина, еша а йийшира ша дерг. Все отец, кхетий, все творец, хӀара ша дерг кхоьллинарг аьлла, тхо дайша кхетам бу Делаца берг. И Ӏад тӀуьйтуш, цо цхьа тептар, цхьа пайхамар ца вайтина. ХӀара шунаг ву вай до, тхуна тӀехь хиъ Ӏаш верг, вуьйцуш верг ву, оьгӀаз оьхуш, первый небе тӀе охьа а вогӀуш, ладогӀа, треть ночи. Шунаг вуьйцуш ду вай. Цуьнан цӀе АллахӀ ю. Хьуна Дала ваийтина бохуш, цхьа а пайхамаре ца хаьа, Ӏийса, нохчий. Дала ваийтина, Дала хӀара де аьлла, Дала иштта кариъна зуда дӀанисъе аьлла бохуш, цхьа а аяташ дойзу нохчаша, цхьа а дуьйцуш хезий баккхийчара, вай Дала иштта кариъначун хӀара эшкал тӀебохуьйта мега, я хӀокхунах лай е мега, лай, Дала лай веддаш, цуьнан Ӏамалш къобалш хуьлуш яц, юха валац бохуш, хӀокху хьажал, хӀокху яздина ду, тептар дуй ахь гайта Дала аьллачун, Ӏийса, цхьана хӀуманна? Вайн эвлаяаш ма баийтина. Эвлаяаш битиш, эвлаяаш голубой шал дӀайуьллу хӀума шу ахь дуьненахь битӀа Ӏовдо. Хьо вообще дийца хӀун дуьйцуш ву, Ӏийса? Цхьана дийнахь, шина дийнахь ца бийцина шуьга эвлаяаш, устазаш. Шу дин вообще деш да бац, вообще да голубойл хуже ю боху, наркоманаш, алкоголикаш дӀайуьллу хӀума шу боху устазаш, эвлаяаш. Дина, иза нохчийн хӀуманна тӀетасадала гӀерташ, шаьш цунах деш доццушехь, иза нохчийн дайша лелийна хӀуманна тӀе ма тасало шу, дода а доьду. Вай хӀокхахь шу Ӏелам нах ма бу, охьахевшина шу фатваш а хьоьжуш, Ӏаш болу шуьга марха маца даста деза, ара муха вогӀу веза, зуда муха яло еза, дӀа мо шу Ӏарбой ма буй шун полна. Цара хьан боху, и зикар деш берш, мовлид доьшурш, ва зиярте боьдуш берш, и эвлаяаш, устазаш вместе куча взятые, это хуже голубых бу боху хьан дино. Хетий хьо, Ӏийса, хьо царна тӀе муха тасало, эхь ца хета хьо? Хьан дино уьш вообще дӀаюьллу хӀумаш, дӀаюьллу хӀумаш ма боху. Ӏад бита, уьш тхо дайша къобал, тхо дайша царах тешаш хила де, тхо лерам бу цаьрца. Ну, шу дин ма ца дайша царах. Вит Ӏийса, эту норму выполнить йина на сегодня. Выполнить йина. СМ хьалатуй. Командант Че Гевара латуй. Вампал латуй. Тесла, хӀо чу ца хууш верг веъча вистхила ма ца вуьту цара. Мила варий веанарг, вай маршалла, масса, мила варий веанарг хууш верг? Ца, со эцаш цхьаъ веъча ца вуьту вистхила. СМ, мила варий, цӀе яккха цхьанна иза хьай, дуьйцу дерг дош дуй хьай. Суна вац иза эцаш. Цхьанна цӀе яккха хууш верг хӀара вара аьлла. Сокран Шам. Скайповский вара, ала, скайп. Султан вара, Султан вара, СМ Аршо, Султан вара. Ӏийса лулахо, Султан вуй те моьтту шек ву со уже. Халиф, хьо хӀокхузахь Европе дӀаваханчу ахьа хӀунда дуьйцу и нохчалла тӀаккха? И нохчалла Ӏаддайтина дӀа ца вахана? Но, нохчалла Ӏаддитина дӀа ма ца вахана со, со гӀуллакхе вахана со, ваша. Нохчийчуьра шен гӀуллакхе ваханарг нохчалла Ӏаддитина дӀавоьдуш хӀума ца бац. Нохчий коьрта чохь ма ю, зачем царна дӀагӀур йолуш ма яц, с собой таскает. Балхара дӀаваккхар, даг чуьра Ахьмад-Хьаьжа ма ца ваккхалой, дӀа Ӏийса ца ваккхалой. И бохург ду, со-м ца кхета цунах. Собар де, собар де. Даг чуьра, хьо балхара дӀаваккхар, любой чу, хьо балха ву хӀинца, министр. Хьо чуьра балхара дӀаваккхар, хьуна даг чуьра Ахьмад-Хьаьжа ма ца ваккхалой цунна. И чо элира, бакъдерг аьлча, дац, нохчий Ӏаддайтина дӀадахана. Делора, дацара, шу ю, гӀазкхи юрт мича ялочун, дац, цхьа мел волчун тӀаьхьа боцур йолахь, дуй, цхьа зама. Ас бохург ду, Европе гӀоле хетта дӀавахана. Халиф, Европе гӀоле хетта дӀавахана цигара. Со Кабулехь ву, со Кабулехь тӀайкӀелехь ву, полный шариат долчохь ву со, хьо хьан вогӀу иза? Массаьрга Кабулехь СМ ву. Настоящий Кабулехь. Кабул. Марийца, и харц хӀума ду а, нохчий дитина да, нохчий дитина да, да. ГӀазкхиш. ЯхӀиттина, гӀазкхиш, хьала. Соьга Дела ма вуй бохуш. Хьарца хӀума дац? Не, ас дуьйцург хезний хьуна, Ӏийса? Шу ас гӀазкхи, чӀогӀа гӀазкхи хилла, жӀаьлеш санна дезаш дац, хьо тхайн цӀа Ӏаш хир дара бахара аса. И вперёд паровоза лелха цхьаъ хир ду-кх вай, дуй? И чӀогӀа еза хӀума, тюрьмашка этӀош, двойной, да? Я русский, бохуш. ДӀаэшар гира-кх суна эццахь, Динамо хьалха ю а, дӀахӀиттина кӀентий. Локху эшар. Эшар, эшар, бисмилла даьккхина лакхе йиш ю, гӀайгӀа. Барабаны, это битва моя. Танцуй со мной на краю земли. Мы выше всех, мы как ураган. Я по-русски, я иду до конца. Хали, ой, аса яйтина гилла, хӀинца аса яйтина оца. ХӀокху дӀагахь Ӏийса хӀара муха хетар, хӀара? Халиф, тоьар ду хьуна, тоьар ду хьуна. И Россия яц, цхьа юха церан шаьш захватить дина болу къаьмнаш унижать дан Ӏедал ду-кх церан. ХӀинца Извращенец. Британцашна, извращенец. Британцаш Индия хьаяьккхича, индуш дӀа а хӀоттина, царах оркестр йина, «Славься, Виктория, королева» бохуш, цунна цхьа хӀумаш тӀе издеваться ца до-кх цара. Ну да, шаьш хьайоккху цара колониальный войнаш вистийна цара, колониальный эксплуатация вистийна цара. Но издеваться дан, и хӀумаш леладан даг ца деана-кх царна. Цара американцашна индейцаш дӀа а гӀиттина, хӀун олу цунах, американский гимн лоькхучу заставлять беш, и хӀумаш лело даг ца деана-кх царна, короче. Цхьа, вот именно и гӀазкхий, исключительно и гӀазкхий сволочи ю. Церан юкъа, короче, вот это мерзкое, отвратительное, вот вообще издевательство. То есть, Тесла, индейцашна йина мемориал ала цара, просто индейцашна йина просто цигахь мел йоккха сооружение. Дита, ну, вот это, и ца леладо цара, короче, и гӀазкхаша леладо, и хӀумаш церан, и гимн ю, цара леладо, покорённые народы заставлять воспевать, короче, своих же насильников, убийц и этих. То есть исключительно церан юкъа, короче, церан фишка юкъа, церан фича юкъа. Именно в этой сволочной этой. Ну, завоевал, завоевал, но хотя бы не издевайся над завоеванными. Ну да, они в тюрьме. Ага, нет, надо их, короче, над ними, морально их, короче, ломать и издеваться над ними. Цхьа боьха паччахь юкъа, вообще, если подумать, и суть ихняя такая мерзкая, цхьа дика цикл её жизни дӀачекхйолуш ю от этой мерзкой, придуманной из лоскутков, короче, слепленной недоимперии. Останется она в истории как самая мерзкая, которую только человечество создало, а самая кровавая и мерзкая империя. Они ж пытаются переделать Тесла там, и подрастающее поколение переделать, гӀазкхий бан ма хуьлуш. Да нет, да нет. Переделать дар дац, чуркаш ю вай, черножопые бу, переделать дагахь дац царна. То есть они так не планируют. Они просто издеваются, это их натура. Они нажрутся и издеваются. Суна хьанах тера хета, вай, Тесла? 4:24, да? Хьакха да, нана, йиша, ваша, цӀийнан да, вевин, и цхьа совгӀат ма ду цунна динарг аьлла, иза яц? Да, да, во, во, абсолютно. Ма чӀогӀа ду, ма чӀогӀа ду, дуй, а? Да, абсолютно сходство ю, в принципе. И София, у него брата убили эти убийцы. Да, да. Вот, у нас жена прямо убийца, и ещё должна это, ну, радоваться, что её, короче, радоваться, радоваться, да, и класс. Вот, и только вот эти песнопевцы, они должны радоваться, что их поимели, и у них отцов их поубивали, там, да, выселили. Они радоваться должны и воспевать их. И сам, да, точно, абсолютная аналогия. Тесла, цхьа хаттар хьайга, политик. ХӀуй, да, элира агностик ву. Дукха чӀогӀа боьха агностик ву, 25 лет я уже агностик, пол жизни своей. И зрение яц, иза адамийн зрение, сагар. И иштта муха хилла аьлла хета хьуна тӀаккха, ша хилча. Хилийла дуй вообще вероятность, я юьйцинаш, кхоллаелла баьса? Ю. Почему нет? Он дальше. И самый простой животный, и угар простой зрение йолуш. И самый сложный. Вот и массо йолуш ма ю, хӀинца дийна ма ю, мы можем их в природе найти и посмотреть, короче. ХӀинца и пинхол камера олу цунах, короче. Ахьа хӀинца хьан зрение дика ю, стопроцентный ю хьан, Ӏийса. Хьайн цхьа, ну, цхьа дика са ца гуш верг вац, цунна скажи ему, иштта и ши потт ю, иштта пӀелгаш ю царна, иштта тоненький иза а е, цу чу хьажа. И хьуна цхьа линза чохь санна цо тайр йолу чекхйолуш йолу свет ю, через щель. То есть щели царна можно себе этот фокусировать свет. Вот и сзади, и в природе есть червяк, которому вот эту через дырочку на него. Иштта Ӏуьрг санна ю цунна, и бӀаьрг бац, просто Ӏуьрг санна ю, и сзади там просто на свет реагирует. Еш единственный цхьа клетка ю. То есть сил юй, Ӏаьржа юй хаьа цунна, короче. Иштта простое зрение ю, хӀумма а да. Засветилась вот эта пинхол камера. У него рецепторы на свет прореагировал, рецепторы, и вот этот червяк, простейший животное, ну, вообще, знает, что светло. И более сложное есть, например, уже несколько этих насекомых, ещё более сложное. То есть весь этот эволюционный ряд от простейшего до суперсложного человеческого в природе представлен, то есть, ой, следить-то ещё. Соколиный ца гина там, где-то мышка где-то бегает в поле за 2 километра, лакха летать, я шел, видит он всё это. Да, у него мощнейшее дальнозоркое зрение, может, там. И дӀалаца корта бацар цуьнан, дац, я до объяснить пиццуни, и дӀалаца корта бац цуьнан. Любой хӀума яц может появиться, если ты всё время тасуешь различные комбинации генов. То есть мутации олу царна. Вот мутацеш деш ду вай. Мутация может быть отрицательная, то есть хьуна вред деш. ЗаьӀап бер хуьлу, например. Иза мутация хила дела ду. То есть, когда копировался, неправильно, либо там какой-то ген выпал или что-то там, ну, физически там. Галдаьлла и копи еш, машина ю вай копирование на клеточном уровне. И галъяьлла. Но может так случиться, и в редких случаях случается, что и галдалар дац, наоборот, в пользу тебе. То есть ца оьшуш долу хьуна ген дац, и ду воспроизвести ца динарг. Либо так воспроизвелся, что появилась новая комбинация, ты стал лучше видеть. А племя было, короче, или друзья, они хуже видят, а ты лучше видишь из-за этой мутации. Так ты лучше охотишься, ты лучше добываешь пищу, и у тебя лучше зударий хуьлу хьан, короче, и ты больше этот, размножаешься и переносишь им вот эту свою мутацию. Вот и иштта 100 лет, 1000 лет, миллион лет, иштта накапливаться деш положительные мутации. А дӀахьо хьайца отрицательные еш дӀайолу, потому что они не конкурентоспособны. Он вот деш выживать, мутации яц, они, как правило, уходят, вымирают. И цундела иштта дрейфовать до ахь, короче, там тӀаьхьа цец вола, короче, оццул и ChatGPT яц, и искусственный интеллект. То точно и сан хӀума дона. Только и сих тренировать ю. Его быстро тренируют. То есть Тесла, пайхамаре тӀаьхье сан ба, вымрет, овше чуть-чуть. Да, да. Ну, пайхамар, он, по-моему, у них, кстати, самый подлый и этот, наверное, выживал, поэтому они так там приспособились. Кто обманывает, кто вот эти, такую мерзкую эту имеет психологию. Выживать дан гӀерташ, дуьхьал кхеттарг, шенаш, ненаш, бераш, массарна тӀехула лелаш ма ца дина, хӀун тӀаьхьено выжить. По-моему, кстати, у него же нету, ши кӀант велла цунна. По-моему, все его эти. Ой, Тесла цунна кӀентий дийна бу, буй зударий кӀел тешаш хӀиттош, хӀара миччанахь а шен хӀума яц и шен. Боьрша стаг йоцург, дӀа дӀакарийначу, дӀа чу Ӏуьттуш, буьйла луьйчуш йоцуш, буьйла хьан ша лазаш. Мне кажется, цхьа зудчун тӀе а ваьлча, цӀа бен луьйчуш ца хилча. Нет, мне кажется, что КӀентий бераш дац цунна, потому что это по легенде так нужно. На самом деле хилла тип ма вац и, цо олу-кх, Пантитрора олу-кх, что такой человек не существовал. А если бы он, короче, и придумывать веш шен, цунна цхьа какой-то мужской тӀаьхьало хилча, то уже царна власть дӀайолаезар яра. То есть церан тӀаьхьало ма буй, царна дӀайолаезаш ма ю хьо власть. Власть-м Ӏайшатца меллаша дӀа а къажина, хьаяьккхина кхуьнга Тесла. Ӏайшат красавчик. Не, кӀентий бац цигахь. Понимаешь, Ӏайшат это не считается, это бабская. Ӏайшат шен дега дӀаелла-кх и руль. ХӀара дӀа а къажина, шен дега дӀаелла-кх цо руль. Цундела, по легенде, ему, наверное, назначили, что у него только же не было мужских этих потомков. Чтобы конкурентов не было, как бы, претендующих, со оцунна тӀаьхьало вуй бохуш, цхьа целый шарлатанаш хир ма бара цига, каждые две недели вот пустыне хьалаелхаш, короче, шайн банде царна, со настоящий пайхамар тӀаьхьало вуй, хӀун вуй бохуш. Поэтому всем сообщили, что цхьа мужской тӀаьхьало цунна яц. Чтобы революции и восстания не было. Пайхамаран цӀийнах бу бохуш цхьа нах болу, и цхьа эхь ца хета, къамелаш, пайхамаран цӀийнах бу. Всё равно болу, представь. И цхьа случайно клетка кхоллаелла цунах ду бохуш хилча. Ткъа за это время кхин отдельно цхьа кхоллаеллий ша бай сан. Это цхьа отдельно клетка ю тӀаккха дуьнен чохь хӀинца кхоллаелла, я кест, я миллион шо хьалха кхоллаелла. Короче, выбор ю. Хьан выбор ю. Либо и простой клетка случайно кхоллаелла, либо и сложный, чӀогӀа суперсложный Аллах случайно кхоллаелла. Что выбираешь? Тесла, Тесла, аза, объяснение. Австралия, там материк. Хаттар дӀа ма дахийта, хаттар дӀа ма дахийта. Ты убиваешь хаттар, он же спросил, что. Иса, какие? Дела кхоллавелла ма ца бай, даимна хилла олу цигахь. Даимна хилла боху, со ца кхета. А клетка хӀунда ца хуьлуш ю даиман? Клетка кхоллаелла ваха миллиард шо. ХӀунда кхоллалуш ю? Подожди. Хьо уже решать деш, понимаешь? Хьо хиъна хьайн хотелка ю ахь, короче. Суна Дала ца кхоллавелла постоянно хила лаьа, а клетка суна ца кхоллаелла постоянно ца хила ца лаьа, короче. Бохуш, хьо ву и разница еш царна. Хьо юкъе дӀавац цу уравнение юкъе. Тесла, и дуьйцуш вац, я дитасам, случайно кхоллаелла хуьлуьйту вай и клетка. За это время кхиниг кхоллаеллий бас отдельно, вообще цаьрца связанный йоцуш, эс клеткаца связанный йоцуш, само собой кхоллаелла кхин цхьа юй, дуьнен тӀехь миллиард. И хууш дац вайн, короче, видимо, это редкие события йолчу нах. Тера дуй, миллиарды лет дезаш. Цундела и шиъ кхоллаеллалц йоккха разрыв хила еза, во временной. Цхьана и шиъ произойти событие, это, наверное, большая редкость будет. Итак, Ӏийса, Ӏадун, Ӏийса, Ӏадун ца хьан, чӀер букъ тӀе Ӏадун ца хьан, ген первый нигах Тесла. И кхоллаелла 3 миллиард дара иза, а еш 4 миллиард шо ду аьлла дара. Первый кхоллаелла. А дуьне долу мел хан ю тӀаккха, кхин дукха хан ю? Нет, нет, как раз таки по стандартной теории дуьне долуша 4,5 миллиарда лет ду баха. ТӀаккха оцунех 3 миллиарда лет назад первый клетка появиться дича, 1,5 миллиарда лет потратилось на то, чтобы случайно появился вот из этих молекул. Ну, ваш. Да, так. Ну, Ӏийса, хьайн орам ца деш, хӀу оьшур йолу, хӀу къона. Тесла. Дисан 3 миллиард шо дац, эцу хенахь баэсан цхьа лёгкий клетка бац, уже клетку, не-не-не. Клетка кхоллалуш, цо уже массо а захватить ма елла, уже условиш кхин ма ю уже, уже хийца ма елла, хӀу олу цунах, среда. Не, хийцаделла сразу уже, хийцаделла ду дуьне. И хьалаенниг дац уже. Суна единственное, что ца кхеташ, и условия, и чӀе тӀе Ӏатар гӀуллем да, кхин дӀаса ца кхеташ, да? Дац, кхетийта вай нах хьекъал долуш хила беза по сравнению, мы должны свой народ обучать, развивать, учить и вперёд кидать. Тесла, и развитие организма, да, тем даже. Просто Австралия, яц материк Австралия, хьалаьцча. Кхечу материкеш царна хӀинца вай йолу Йоккха разница ма ю иза. Правильно? Там те животные, которых нету на других материках. Да, да, иза йоккха показатель. Да, и вот отдельно показатель, он Австралия, хьажа, материк он иза. Отдельно материк он. Цу тӀехь долу животныш, кхечу материкеш тӀехь цхьанна тӀехь яц он. Дукха еш. Все мешочники, мешочнаш яц доцу метте, а только там, в Австралии. Это отдельная линия пошла. Кхечу цхьана материк тӀехь яц он иза. И метте хьалаца кенгуру, мешочнаш. И отдельно дӀайолуш йолу кенгуруш яц, например, церан гергара цхьа ю тӀа сия. Царна уллера. Иштанаш кенгуру саннаш яц, я не слышал даже, ю аьлла. Не, грызуны шу, как и зайцы, как и там оьпши, бедехки, и цхьа отряд грызунов ю, но они чӀогӀа йоккха расстояние между ними, в смысле. Кайфовский ю, он цхьа животный, цхьа период. Аллах, Иса, Аллах, Австралия, вахан цигахь много это, пошучу, аьлла, цо иштта кхоьллина цигахь отдельно. Сказка гина он, Иса, по щучьему велению, по моему хотению, да? Эсла, цхьана клетка воцуш, дегги живой мел йолу, разный клеткаш кхолла йолу эцу хенахь, иштта хӀунда ца аьлла цара? Например, берзалой отдельно цхьана клетках хьаювла, адамаш цхьана клетках, дехкий цхьана клетках, иштта хӀунда ца аьлла цара? Цхьа клетка кхоллаелахь. Вай клеткаш состоят всего лишь из 20 этих молекул, которые называются, в названии целоксонцун. Короче, один из хьа клетка, утконосая клетка, зинтики клетка, массера клеткаш, они состоят вот из этих одних молекул, просто по комбинации разных. То есть цхьа ма ду, цхьа нах ма ду, не разных клеток. На этом уровне, на молекулярном уровне. Одноклеточный бур, хӀума хезний хьуна цхьа дуьйцуш? Хезна дера, цундела и цхьа клетка кхоллаелла хилча, и разный комбинацеш случайно совпасть деш, хӀара дуьне доккха ма дуй, разный клеткаш кхоллаелла вариант ма яра цигахь. Ну, цхьа клетка. Разные варианты. Что мы же только что сказали, что мутация хуьлу. То есть брак хуьлу, когда копирует себя клетка, она может скопировать себя неправильно. Внешние факторы помешают ей. Температура, какие-то условия, не знаю, радиация. То есть цхьа хӀумаш цара, короче, галдоккху цунна, копировальный болх бу и галболу цунна. Гала а болий, цо цхьа урод кхоллу. Понимаешь, уроду уже кхин следующий урод йо. Опять-таки, цо шен копии еш, опять-таки, короче, на определённое количество правильных копий опять брак выйдет, мутация волчун. И мутация может оказаться, что она более полезная. ТӀаккха оцо кхин больше размножаться до. Иштта хьо даже, хьо вон мутант, хьан дай, нани, четыре предка со стороны матери твоей и четыре предка со стороны отца твоего. Церан массеран генаш ду хьан, кроме 40, 50 или 60 своих, уьш хьан мутантный генаш ду. То есть 3 миллиард геном дуй, хьан чохь долу 3 миллиард base pair йолуш. Царна юкъе хьан 60 или 50 или 40 примерно, короче, полсотни плюс-минус. Уьш хьан мутантный генаш ду. То есть хьо на эти 50 генов хьо мутант ву тоже. Царах отличаться деш. Это хьан персональные твои, цхьанне доцуш, хьан персональные твои гены. Вот эти 50-60 генов, это был брак, когда тебя копировали. Им просто эволюционно и научно и дуа. Абу Хамза и его подельники с канала Муваххид создают в Отдельно шанс яра аьлла бара сан. Иса, иза тхун тестовый хетаг дара. Хьуна и муха кхолладала хета, и ала, и вопрос. Хьуна муха хета? Хьан цхьа короткий ответ дуй хаьа суна, цу ма. Хьуна муха кхолладелла хетар бу? Хьуна хаьа ма хаьа суна муха хетар. Халид панике волу шай вуй волий. Не, ца волу, ала. Эсла, сутенёр ду дийца или сутенёр ду, муха дош, муха даздора, Дала дисина. Не, Ӏийса короткий ответ ма дай, Сутенёр ду. И цхьа, и Асан бехк ма била. Су дуьлли, сутенёр вуз. Да, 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 су. А, Ӏийса, ха, Ӏийса, хьо вайзи Франция, сутенёр вайзи. Тесла, хӀара дуьне дац? ХӀинца вайн гуш ду-кх хӀара дуьне, дӀасахьаьжча. Вайн ма-гарра дуй? Ага. Дац, шен букъа дуй ца ваха? Хьо цхьа космический хӀумаш дуьйцуш ву вай сан, вайн ма-гарра ду тӀаккха. Тесла, дуй, ала Тесла. Бос, ага. Хаттар ца кхеташ до, значит, вайн ма-гарра дуй. Вайн гуш разноцвет. А, хӀинца цо.